pango boy, you dwell in my heart. Tafia iloa, so alofa, atotoa. May I say, tafa chofa, ona oloko pole iloa inga. Neo tafea, puna ya oe, ona o se iti boy. Say I love you, my tama pangoe. Le moe moe, oe olo ufatu. O te fa moe moe, ia oe. Te e te alofa, we te tawase. Bona lea o le fetalai, vai mai o oine I e mawai, I si a mea matapua, e uli uli peise malala. Alongo maya le lalo langi, vai mai Yesu ya pe alofani, e bili bili fa manu matani, olo ualofa ilau kapani. I love you, my tama pangoe. Le moe moe, oe olo ufatu. O te fa moe moe, ia oe. Te e te alofa, te tawase. Say I love you, my tama pangoe. Le moe moe, oe olo ufatu. O te fa moe moe, ia oe. Te e te alofa, te tawase. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya su taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te fia e whatalofa le amatanga o le niwa yaso I o tātou utunu. O tātou whelo ai fo I mafuta. Ngā ruenga wha au pēr. Tau tuaino le tātou utunu. Usi mai alau whaafonga. E lima awhetala le tau I tupe uofo ina nei e mtanga ruenga o leo leo. Fale pui pui ma le toe fuata ina. I se tasi e mawai ni wha mtalanga wha mwe mo ina. E sa ili ma toe mawai le pango tā sola o lau I titi tua lima. O le wha iunga o le vā yaso na tenei. Na wha ilo ai e leo leo le au wha inga o le tau I tupe. A o whai ai pēr sā ilinga po whea se no o fuanga I se nuu. O wha mautu wai le pango tā o lo o fia maua nei. O se ata video na sara lau wai lunga o le api o fōlinga. Na wha pere to tele o se ngai o inga ua mawai lau I titi. Wa wha alia e le sa o lea wha asaralunga. Ona e le maua le li pango tā. Na wha alia mo mua leo leo o wha mtalanga na o antu. Sa wa ia lea pango tā I whale atiu ma sāta puala. O iei nei fuafuanga le pulenga o malai wa lele le tunu. E si tia nisi o totongi o na au au nanga. E pe o le totongi o le la fonga mo pasese e tu ua le atunu le departure tax. Le totongi e tutu wai ta vale le malai wa lele fleolo. Le olo pu lea e lea o au nanga le malo. Ma le totongi o le pui puinga po le security. Fa pere totongi o le wha o ngā ino le no fuanga fau. E wha e matau nu I ei malo tau aloa. Po le VIP terminal. O le tāua o le āwai o le lautere o le atunu I whaatalatana noanga o le āwhai ei upolu masawai. O le āmaua ai e lea pūlenga se tūlanga o ta oto ai whina ngalo o tangata. I ro lātou langolango po le te ena o ni si tanga o tutongi. O lātou au nanga e peo na whaelo atu. O le asururu o le vāso nei e whai eile whiro inga ma le atunu I upolu.
mai whaia lele maoto le to asala masina I songi, ai mo le motu I savai, o le official mtanga alwenga o tinam tama itai, a tina e o fiuanga banga fiso tai sāle longa, e whaia I le stofi o le vai sunei. O toe to ia le laulau o fuafuanga le malo mo le a tina e le tamau ainga o le tātu o tunu, I se isi siaki o mea lofa mai tupe whaasili po dividend, a wha alap tu patonga tu mao te le malolo o wha ngai o ia wha pisinisi. O le pūlenga o wafu ma taulanga po le Samoa Post Authority, o ia tau au I le minstau wha alap tonga tu mao te uma le malo, le siaki e tolu tesi ma le 5 miliona tala, o se tupe lea mai polo fiti po tupe whaasili na maua I le pūlenga, I ana ngā ruenga le tausanga wha le tupe lua o lua tolu, I le lua o lua wha. O le minstau whila ua inga mga luenga te tele, le tō whaolo a fōwhiti wa ai o lo wa ia le pūlenga o wafu ma taulanga, na ia tau a ao lea sia ki tupe le wha ingo le vai aso na tenei, I le mai o na ia tau a ao le isi tupe whaasili, e lua tesi ma le wha miliona le pūlenga o malai valele, lea o lo ilalo fo I o lana wa inga. O aia ingo le tū la fono lo pūle ai whalap tonga tū mao te le malo e wha ngai o ia wha pisinisi, e te tau na lato tu ina atu ni tupe whaasili po mea lofa, e ta ua o le dividend, mō ngā luenga le malo pe a mai o na wha mao popo a lato seleni, I le mai a o tau sanga whane tupe. O ia seleni po tupe whaasili, o lo langolango ma whesoa swani tele le wha asoa le malo I fuafuanga ese, o ngā luenga o le ati nae o le tamau ainga o le tātu tunu, ia mai masani o na ave ia tupe whaasili I tutonu o fuafuanga tau tupe le malo, e ta pena ia na tala o le tupe au tū, mō te usanga wha le tupe te tasi. O le fuafuanga e fausia se ofisa tū te tonu, o le pāti wha upu whai o le wha tuatua I le atua Samoa o tasi, I le wha moe moe a vea mano fuanga e tapu vai tasi ia na wha ta singa, ma isi por kalame, ua le tau nuu lea wha moe moe. Wa wha iloa le te tai o le vaenga wha upu whai, le sunga la auli le ua te apolata I vau se Smith, o le whasoa ino le loto I whale o le pāti, o le mafuanga leo le toi tātia o le neifu o fuanga. O le malanga nisi o sui o le pāti sa whiai a Amerika, ni usila ma Australia le tausanga umawai, sa whaelo ai le sunga la audi lea fua fuanga, ina ia fausia se ofisa tu te tonu, e le ngante le moto upolu ai whapea foi, I lo tātou moto tele sa la whai. O le tāpenanga le whātua tua I le tua Samoa o tasi mola na fono wha le tausanga, leo le a whaatino le masina fau mati e peo na whaeloa le teitai, I le whaeloa inga matu stala le whae ungo le vai aso, na awa no ai na whesiringia, e tūsa o le fuafuanga, e fausia sona no fuanga tō tonu. E iai lava whetuna inga, ona o le mātou malanga le nā, o mātou manatu wa whae wiu I le nofo inga, ai le I maua se avanoa, e whaeloa iai mātunu ui whafo. E mai sa tangata nei na umana taui nei le upu e palo tamai. Ono le tūlanga, le whatau o le lato sao I a Samoa. E le lava lana mātou e whatino whaeloa. Ma whai mai fo le lato finangalo. E ta pena whai ngā palo ta lua whelu furon. Ma whesiri mai fo. E o le tato mta upu le mato palo tato. E mato tari fo e o. O umana pasi le kapenati. E lava la mātou na nofo male o le na. A le mafuanga le malanga. O le whale. No fonga tu tonu le headquarter le fatu tu ile tu sa mo tasi ia o yai mau fituna inga ona le mele o tu la mai temi nei o le ale se le ni na mato mo mai o le ao ma fola ma le mil sia nei ainga wa fa se fa tu ngalu le fawino le fale se ta pena mo nga singa se malo ma sa ile manatu e tatala o me nei ele o ia au kuso o tau sanga nei peita ia o tolo fia o mamta upu ono le I tau fofo mo le meta ua lea o le fale ia o le aia ina ia fe menei pa usisi le matou te malu ia e ta penai fo nutanga ma le feilo inga ma le tunu ai e fatau nu lava I le taimi tar fe ngai Fia sau tō se le nina mō mai whakolae, tau tō mau popo lau tō te mai. ia e tele ai mo le for tupe le fa inga tupe na Fia nei mela ono pe fitu panu. no mena masani ne te masani O le whaeloa inga lava lea le au whaasara lau matu stala ma le teitai o le whaatua tua I le tua Samoa o tasi. Sa tāpa ai se whina ngalo le sunga la auli, e tusa I le tāpenanga le vanga wha upu whai,
e pui pui a ia te tau tangata o lo angai le malo, e ave se fina unga wha le tū la fono le wha sinonga, e tū so le tū langa wa iei nei le pūlenga o le malo, i le tau ave lea le pūlenga wha tonu o na o le pāle mia ma minsta o le kāpeneta o ngā luenga wha tino le pūlea o le malo. O le matafa i o ia na la opposition, that is their job. O ave. O mato. O le se for mato for four le sa. O le mato for four, o le mato for two, o le mato tai step down. A le wa ir fai no mela ya mato. Fa tu o le malo fo. Ai vai o mato tu la se tu la ngai fa leta mali. Le ai fa o lo ma au. Le lava wa si si mai tanga vai. La o mana fa tu lava yaso. E matanga. Tanga si si mai Samoa o le wai i le fai no mela sui ai ma fai ai le pare mia fo mar kapeneta fo e le fa pe o fai atu o tai o fia pare mia le ai o le mela na filia mato a le wai o lo fina ngalo la le o tu le o lango la to sa ilia mesu e la to man malo a man wi mai fo ya me man wi na o la to mta fai yo sa ili menna e ma o mai a mato la vai o le mato te fai ana mato tai fai le mea e te tau na fai e ta po ile tunu ole ia mato le lo furuiva le fai no mela e ma fai ai ona fatu lang ale lava mato te sava vari ono le ava aisa e ava i tu malo e ala le tapo inga Samoa e ava tapo inga Samoa mai tu malo la tau ne mato fai il fai unga e le mama a wala pe la to fa tau tanga wa tu tupu mai nei me te teli tu lai mai mo mato ni te A fai le fama vai ia FEB. O le ali stonga yo inga fai. ia se tatu tapo ia la son fua a tonu e o tu na tu e fai foi le nistala ele mapul mato tau longo and we will never rest ta upe ia ilim ta up se yo o tu na taimi ia ona fai lo se stop Le te tai o le vaenga wha apu whai o le wha tua i le atua Samoa o tasi, le sunga la auri le o tea, po la te vao fosi smet. O le asia si mai ro tātu o tunu o le siampini o whai pelenga le rangi le panga o le cruiserweight, le sunga chai o peteia malona ainga, na i asi ai nisi o a onga i ro tātu o tunu, wha pēro na toi a wheo le no fuanga, o lo wha mautu wai whanau o le tunu o sāwa aina, le no fuanga o le Campus of Hope i tuana i mato. Sa ia whai ai se fōa i o tāu mawha mō le no fuanga, ma wheloa ia tu fōi ia i la tau o vaia, ai mai se whanau o lo tausi ai. O le toi asia si mai i Samoa o chai o peteia, se isi reo vaenga o na malo longa, a o tādi ai se isi ana fōsuanga. Ma ua whaari e le alo le tātu o tanu ina u wheloa i matu stala, o le whai o sona suafa matai e pe o le tasi o tamafusu lawi loa, le sunga lupe sori ai Joseph Parker, o se whidiwhidinga whito ai e whaia, pe a mai o na ia sa ili le loto i le tāua o lea vaenga o tātou tū manganu. Ua te tala nei le no fuanga ua vea, ma no fuanga au tua o onga le tālonga si ua mea mamafa moa tunu o le Oceania. E peo na whaangai o ia mai i le whare tālo numela tasi po le Team 1 i tuana i mato. Le stona ina te nei na te tala alo i aile no fuanga i se sauninga, sa a wai wha au rulunga ma pūlenga o le tālonga si ua mea mamafa i le rolangi, ai na a wai fo i le tai o le malori te mai tai pāle mia, o min stala na kāpeneta ma wha au rulunga o isi tino tau tālonga i lo tātu o tano. Stasi leo ma tātia wa au sia e Samoa, e peo na wha iloa i saunuanga au tua le sauninga, ono o le talafa asoro pito le tālonga le nei, e lei whaingo fie lona a matanga, se ia o mai na si tia mawadunga i le ingoa Samoa, i tau sini o nga whaavao malo, i le si ua mea mamafa, ai me se lava i tālonga le Olimpeka. O le talaino le no fuanga mo le awa uino le tālonga si ua mea mamafa, na mana tua ai ma le sao i lato uma, na asa ina le amatanga o le nei tālonga, e peo le sunga i asa Yuli Paul Warwick. O tala amata ia o le nei vai asa fau, tātou whero i pea, ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au.
A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua maea ona e fofola le fala I lo tava. O le whaupunga e maua mai le fala e fofola I tutonu o le fale. E whaawinga I se whaia ua tala ma whaamanino. A fofola le fala o lona winga o le asa ili se whaia e feso tai ai ni tu se lua ua fesila whai. E la isa mantou launga ua o lea ua uma ona e fofola le fala I le paia I le nai tu ma le nei tu. Le melea, tanto walo I le anga tonu o Somalia ava, I le anga le leo le atua. Ua maea ona e fofola le fala I lo tava. Manuia lau whaasau. Ja, to fa felo ima fa talo fa tu le va ma le fa le fa fonga tapo I le tato tenu le ni vanga le fiafi le na fa ona fa fonga ma le tato tenu le to fa salawino tato tala mai Samoa so dia ma fonga na to le to fa tanga vai tipi o tanga vai ya ma o le te volunga I fo le na o le nei so ngofua po le matango le nei vai so se ia ulia le tao le valu I le aso ataiao te ina ti elu tu se fo manuia le ngata fo le so mantobola ya ona to maua le session fa poponga o tatu tala mai Samoa fatasi I male tautua ya ale to fa asiama tu pe atonio male tu fatasi o le tanto proclame ya pe o nei le mau fa Samoa moni le matango le neva yaso le na proclame se proclame taua la foi ya wana foi ya na ya tanto walo mafanau ya pe ona soifua maola ne te tonu o nei atunu ya malna tunu e te mafuta mai ai ina ia lava fo ile lato wa malamlama male lato sila fia male lato wiloa ia o mafuanga ia o lea maufa Samoa moni ia po lea langa upu male langa upu taua tele ia mole tupu fo na ifana ia malamlama ile tulanga pe o nei ile tumlanga nu wale tanto tenu o Samoa ia ma tanto tala na tele lo ia te opela sa fa fonga mai le tulanga le tamu fai ai na ia si tia le totongi ia o ta vale ia I totono le tato wa maleva lele ia faleolo mantua foi o le temi foi le te luatu te anga I tonu ia totongi ela ulima tala peia o le kelo I lope ko kongi ia peia o le sau foi lo walu fa foi totongi foi la ulima tala ia fikangi lai o tulanga le na ia o le vesi le tato tenu ule faisi taunga tao le soifuanga ia a o lea la atu fa popo antu malisi tanga o tatu ta vale totono le tanto malava lele ia e kangwale o e fetu ngai le nei taimi ia pe ia ke wa vele ko si ki o ka paka malo to ia ngai totono malava lele mamea o le e le to fia lui Samoa ia nga lima kala se fulu kala ia o ka ko fu ke miringi ia o su nga ka fo le kala ia la to ia nei vanga lena ia lena failo mai le tatu tala o le nei foi vanga le fiafi se fulu vanu minute o te le fitu fantalo fatu nei tamama nei tina matutu o tu asina sino le tatu tenu ma o mali tatu por kalame malo le soi manuia ia le ngata foi lea ia o le malo sel no e la to fo ma o mali tatu por kalame fa filo me fantalo fo foi nei tatu wo mana ia tatu ainga malanga mai so se tunu o le nei la lolangi ia wana fo ia si singa mata faunga me se nei fa la pe oni yai ia fa pe foi onete sauni te malanga Samoa you are lucky people io na wa saungi te alu te toi asia lau fanua matango fio le tanto tenu ia ai tau tua na ma o lo saunga le mu ba tau no le tanto tenu ele o vainga fo ia lunga la wala ia malau felwa ile awala ia malau felwa ile fainga fatau
manatua nei vaenga na ia mawai lo saunga le mupe ona yai pangasolo la tata musika so fifilo ia fiafi fa tanya tu le sunga le lia o ia tai tu toloto mo le tau vino tatu fa salonga le nifo yaso ia le foto e fatasi mai mole tanto proclame pe o mai masani ele tutua ale radio Samoa fulima iva tolu a mofa talo fatu mo e malo le ngalu e malo la lo sul nei taiao ia me se fole tape nanga nei fana wa onga ia malo le sifu manui o lau le nafa atupunga o mo le lumanai no winga ia stop yo le lava io stop yo fia moe ia stop lo paie ai fa malo le ngalu fa malo foi ia mo le tape nei nei fana wa onga pe ona yele nei foi vai aso radio Samoa fulima iva tolu amo
Nai fa fianga su fi floi mo tatou le nei foi vanga le fiafi. Ina ua lua se fulu ono minute wa tele tulai fitu afale tulai fitu le famadianga le so fana mo le so soifua. Ia pe fa pe le solo wa so fana na va mele ia tau pe afale tulai fitu. Ia ole te mi masani le na wa tuina tu mo le tatou tunu. Fa manuia mai lo wa so fana mo le wa so soifua le so se fulu mo le fitu February. Lua o lua lima le wa tatou le mai. Ia ile lo famalanga le leo le tua. Mala tautua le radio Samoa le nei fuwanga le fiafi. Fa feiloa I ma fa talo fana ye tato wo ma pa anga le ma fota mai le nei fiafi fa talo fatu. Ya sina leo ma lor so fumanuia sina fa tele fa tesi mai. Le ngata folia fa talo fatu le tato por kala me lunga le tato YouTube channel. Le ma futa mai fa tai amosa mai meleponi au se talia so fumanuia fa tai. Le tanto YouTube lama le mafuta mai li tia tamala so fumanuia li tia lo fatu manuia le nei fiafi. Le aunga upu tomuli le mafuta mai pefa mai ya la le afalitu le lua la wa lua lima ile awoli ya malitatu tano le taufa mai is very hot kwa vevela ya pefi le mele wo yai ya maletulanga pe ona ye tatu e vavanga matatu musika mole manavanga ruenga ile nei fuvanga ole fiafi mai ana tatu fafifianga le mese uso ya petiki tatala la leina mo fabrianga ole so fanau ya ona vai ngala va fo isa to toi me ana nafi ya tulanga na to paku ile ni fu ya so ngafua ngai kalo sianga ko koi mai ole maua ya le ai foi ya se cario le coco leisa le toast popo ile fiafi.
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua o le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID Faiva mo I latou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia I so whale motu le lumanai. A whai fo I so whale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaongaire equity o lo whale. A wane e misiere por kalame o le malu I whale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se whale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile e kuiti o lo whale motu, e whaata wai se isi o whale, le pora kalame o le malu I whale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele ona la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jalo whanawau tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Le wa tula mele tatou taimi le wati le nei foi vanga ole a fiafi ia ma le tautua Radio Samoa sfili mai vetolu a mo a yesa wa so fana fi fa manuia ia ona e vala o mai le ia tia ole mo lo wa no mo le tatou fa mdianga le so fana ia ole taina le tula valu fa talo fatu fa fo wina tania lu malo so fo manuia le mafuta mai papa toi e ngata fo ile Cecilia tuinga mala so fo manuia Cecilia ia malo fo le ngalu e au ngaluenga amata o le neiva yaso Imeleta Petelo so ifo manuia imeleta alofatu fa tele fantasy mai le ngata folia se uso ya pira Enrico le famai happy 40 birthday ya te wila of Wailima Samoa ya le lei alofatu se uso ya pira le mafuta mai fefo ranu ya pira alofatu fa tele fantasy mai le nivanga le fiafi ya maletato por kalame fa nga solo maletotua ale Radio Samoa se furulima Ivan Tolu amo le ngata fole ni soina tolo feka ngaluenga le nei foi vanga le fiafi ia malo nga lue ia pio de masani tatu se umate mi tatu te nga lue ai o isi e usu le vaveau o isi e usu le taiau ia o isi o fa wahuli ia matu la le wa mai le fiafi por si fipo io e makwale malolo ai masiar kulanga le wa ye tatu mele fota lo fai lo fatu mele aftaile fata si mai le nei foi ia fiafi I still love my lewe. Darling, all to lean to see all like if I feel it. Ali Yesu and Mali. Only my victory and so elimu Britannia. Somebody always say not to tie. Tatai my Yesu na te paine ngalue. Ole te sua mumula.
mane awaina alaina aso ole mataina tulele wa tulele awelo me lo me lo me lo me lo me Sifonga matango fiersunga ya Vania Toloa. Atunga number pesele na le lau mei faianga iyo teu lau pax. Lungo le tanto YouTube channel mafuta mai Queenie Sanvelio. Ma lolo sei fu manuia Queenie le FEB le mafuka mai man. Bui ve Queen. Ole inge ya makoi manuka. Oro fatu Queenie fa tel fatesimai. Ma Re1 King ma lolo sei fu manuia fa tel fatesimai Otara. Lengata foi le fatano fatu ya Tirisa fa savalu. Happy birthday to my beautiful niece Jenica. In fasito tai tunita se ngongo fa moe tauloa. Ya lo fa ngana mai Tirisa fa savalu mo Emmanuel tele lo waso soifua le nei fiafi. Tau ili unasa Sofia Leota ma lo soifu manuia. Ya lengata foi le fatano fatu ya Mari la fai. Mamoli atu ona lo fa anga siona na yona matua. Ya Sinora ya masiona tama matua ya Europa le mafuta mai le tanto por kalami mafa pa ule koko o ya we koko Samoa le ya se panga le koko Samoa ya alofantua Maria la fai ya alofantu fo ile tanto por kalami na yo matua ya Sinora ya masiona tama ya Europa ya male aingolo mafuta mai ile nei fuivanga ole fiafi Pula Vinaka, Willie Sonny Tuiketei, all the way from Fiji, I think. I'm telling you, to Simile, they for you, Fiafi Maletatua. Radio Samos Fulima, Eva Tolu Amoina, what a loss for minute. On a talo leo leitu la Evalu Fatalo Fatu to Pai Matuna. Fotu Ali Italataida Malor so for Maria. I've telling you, Simile, Fiafi Pesaline, ya, all of a tembo la Tula Mafuta, my Salah Hunt. Alofatu fa tele fatasi mai sala malole nga lui le amatango le neva yanso Sawi o la upele Bo ane mau tala tele Watu we alo ufatu Nalole alo fano avatu La u au roi fa pele pele Teru alo ufatu itau sanga e tele Nefasi e chayo ma faufaunga
Fonga Samoa, Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo, Sekia Radio Samoa. Ole Casa Beds and Appliances, Ole Tali o Manaonga, I Oloe Fato Tongailo Mauta, Ini Taulele, Toi Anangata, E Mawai Moenga Ngao Sitona Nipsila, Fa Apese Tino Fall Potumalo Lo, Laulau Aimanofoa, TV, La Aupese, Usa Aisa, Masini Talavalava, Telefoni Fe Aviai, Maisi. A few on the law il Fafi to Far Great North Road Oto, Port Litolo Fituiva, Great North Road, I Henderson, Le Casa Beds and Appliances, Telefoni Ovalu Selau, Lua Lua Lua, Lima Favalu, Ovalu Selau, Lua Lua Lua, Lima Favalu. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saili. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Iafi afi o aso lua ta itasi le itu la e valu. I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Child Care e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kas futialu, a wale suia le ngila ua ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Le watu la mele tantu temi le wati se fudu tolu minuti o nata leo le valu fatalo fatu au fatu mediko fatali fatasi mai sala hunt. Malaeva enga nga olo malot se fomuria le ngata foilea tau ili unasa Sofia Leota fatalo fatu lava malfalo malole fatasi mai le tantu por kalame ya ona ye tantu fasil silanga fala wetele o le taina le tula valu fatasi mersunga fafenga inga pasta poni fonoti o le tantu por kalame le tutu le upenga ili le loto na ona ye fa silsilanga lu teno mai ona sarupi ko ikase ska ko pese yon tantu wotu folia se fa popongo le tantu por kalame pe atale tula valu o le tantu fa silsilanga lu teno mai ta ule ne fo vanga la fiafi ya male tutu le Radio Samoa fulima iva tolu amo ma filfili mare tusir songa o ni ngalo solo mingo le tusir songa fantasia I male lo minga o le va filfili ma wai fa lu pengo Samoa se sifo tutuila mamanua o disio tala tu o Samoa o nga upu o le matafa yo le matai le faingo fa lavlave e peio fa poiponga maliu o le susingo ainga fesila fa inga paolo si fa aloalo fa langingo e kalesia ma le tele o ngana fa lolonga fitus fulu tala lo na tau na ofisa lava Radio Samoa le tolu pa tolu ono hopo le veni marukau e mawai monisi fa matalanga vala au de lua no lua tasilima I vatolu lua no lua tasilima I vatolu ia petanga iane ile shop Radio Samoa doko daran se te faima yesa oka pe amana mia tanto tusilena Samoa Marina tolona ia upa ia sautua fafafa Samoa o upa ia le popo mau pa le solo o upa ia mai le vavau e o ile fa vavau nunu wantulava fa atini o tausala o le nei fa linga I le fa alo lava ma le nganga mawalalo e fa asino tonu lava mo ilantou o lo nofo maselangona pe o lo mautinoa pe tau mate ina foi le fidangalo e yeiso na pitanga masona sotanga I le suafa merina I leone sai sale lavalu o lo yeifa mamonga mai peritani I sotanga I le suafa o le afa yeise tanto maftanga I le sotona I luas furuma le lua February I le fale sa mamona fa ono Great South Road papa totoe a fio mai sa ili lo ngafa ma lo fa asino manga talo sia ia tanto fedo ia ile lo fo le tua fa amal mole mana tua mai sau light and plain te pole tanto wiputi
monisi fa matalanga fa mole fa so tai mai le telefoni le olua tasi lua tasi tolu lima valu ono fa olua tasi lua tasi tolu lima valu ono fa ma le fa lo tele lava fa tai tu yoti muli anga tele marinalo senia le tatu fa silanga lena Alenge tanto fa silanga ainga sa lua fau ma tau te fa tolo watu ila fa fonga anga Samoa ai mai se upa ia sau ngata e le pauwina fa tupe muli ale tau la fonga isa matou fa matalanga awa upa ia mai le vavau e o atu ile fa vavau tulo na lava ai fa manatu atu isuli walo mafanau mai se paolo mangafa e maluai sio matu ainga sa lua fau ile pito nu o tafito i mangyangi la tatou mafutanga e faia ele itu la lua nga ile fa ile aso tona ia so mua masine tolu lua o lua lima ile moto le tei fono se fulu male fa pe salo place otara fa mole mana tua mai lau la fonga e faia i lo fina ngalo malie ma sau plate mama awasa tato wiputi le na fiafi anga le atua tei atu lo to so fua ma so matobola ile aso ua ato faina fa afetai se ni ele fionga ile tei fono male lau fono monisi fa matalanga fa so tai le telefoni le olua tasi o valu o ono tasi fitu valu olua tasi o valu o ono tasi fitu valu ile ava male fa alo tele lava Paulana na yo fasile silanga le watenu mai ta uleni ya fiafi ya male tautua le radio Samoa se fululima iva tolu amo ai ni si vaenga te fia malamla matili ai em faiona e fa so te mai ile tato ofisa lua ta silima iva tolu lua ta silima iva tolu ya ma tulanga pe oni tato fa silanga fala witele no mafiu anga ya mise nei fa la potonga mena mi foli tato tautua ya pe ona masaniele tautua le radio Samoa se fululima iva tolu amo Iva yaso taitasi lea wato e valu minuto na tane o le itula e valu ya ona fonga me folos fa popongo le tanto por kalame o le tutule upenga ile loto pasta poni foluti ya pe ona masani por kalame o le afiafio la songa fua to
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. O e sila fia me e whaatino e mawhaiona e umia i fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e sila fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaongaire e kuti o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaongaire e kuti o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o sorulu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. A whaialo sa ili se a o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa. Tasilima ivatolu amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu amo. Fatalo tanto por kalame ya nesi tusa le mafuta mai le ngata fo le pila eneliko alo fatu fa tele fatasi mai. Ya male tutua le Radio Samoa se fululima ivatolu amo fatasi mersunga le fa fenga basta poni for the tea. Mo se fa popongo le tanto por kalame le tutu le upenga ile loto. Ya, belea usi me lau whafonga si whapoponga o le tātou por kalame ile nei fo ia fiafi. may be blessed. I know
Whamanui no pelo swafa le tua le tama, le tua le alo le atua le nganga sa. Mātou whafte iatu le nei fiafi ono oe o le tua lofa. O se tua le lei o se tua whamaoni. Mātou te mita ia te oe lo mātou tua wa oe o le tua o lo iei le manuia. O le tua o lo iei le ola. O le tua e tele na wā. O lofa ma lo wanga le lei. Ia i mātou le aso ma le aso. O le mwhai ai lava ia mātou upo na whamatala lo le lei ma lo whamaoni tama. Awa o le fo o mātou moli mawina le nei aso mātango fie o mau mali atu. Sa mātou iai fo i au mga luenga o tiute. Mea sa mātou iai lunga o funga ele. O le nei o mātou lia mai malmanuia le nei taimi le fiafi. Wa o mailpong sa ua whapena fo i ona whapoto tangate tonu o maota malawa. Ta pua i ma watu le whafta i a te oe ono lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te vivi i whatasi atua i a te oe o i mātou o lau whanau le nei lava taimi ma le nei tūla. Mātou whapea atu whafta i tele lava le atua. I mea uma lava wa e whaia mo i mātou. Wa e alofa mai lava a olo o mātou se sepea mo mātou wanga māsei. Ai le mwhai lava ona umailo o lofa ma lo nganga. E whamangalo i mātou i o mātou leanga mo mātou se. Wa o se tua e te mai pele ava noa. A wai tele lava lo o lofa e tele ngese lo to sa. Whaftai le tua i me uma lava. Whaftai au whamunianga. Whaftai au mea lofa. Whaftai me uma lava we fua i mo i mātou. Mai lava li tau si o mai ni taimi le tua le mātou sabalinga i nei fo i aso whaftai tama. Whaftai fo i o mātou o lia le nei fo i taimi o le nei masina lo na lua o le tausanga. Mātou a mataina le nei tausanga le tua o mātou til tonu o lo tātou fo lau whatasi mo e te le o mwhailavona e tu la fo i mātou ni mātou oti. Awa oe o le tua e te alofa. E te alofa muti vale. Vi o il nipo, ma tau whafte iatu le tua ono le whao le tanga i ala ia Yesu. Wa o ia lava na fio maima. Wa ia le tongi ola mo i mātou. Wa ia tu tongi ai le mātou tongi sala. Wha mangaluina ai la mātou ai ta lafu. Wa mātou leanga ma mionga sa mātou whaia. Wa mātou loa ma whalongo fo i lau tala le lei. E mawhai lava e lo mātou te tonu ma le whātua tua. Ma lo mātou sala mō wha maoni. Ona mātou o atua i a te oe ona e li liu mai lea ma lo lofa ma lo wanga lein wha mangalo i mātou. Ia ma mai lau wha o le tanga mātou te ola ai. Ma mātou fiai ma sa oloto ai. Whaftai lau wha mangalonga. Mātou tala noa fo le mātou mata upo le wha mangalo. Le tua mātou te whaftai ono lau whamangalonga ia i mātou. Le aso ma le aso, meise lava o le wha o le tanga. O whapenao na, o mai whatasi ma lau whamangalonga. Whai ono mātou ma ose wha moe ola. A fo e toa ili vi inga ma le whaftai ia to e vi ia oe le tua. Nei pō, e mātou tele isu, e la upu mātou tālum wala watu. Ia e alofa mai whatasi mai. Lo nganga pa ia e so sani mai le mātou ta upu. Le mātou tala noai. Whaau mai ia e mātou. Au le au auna. Whaau iau tangata o le mātou whalongolongo e lau upu le nei pō. Ai ufo i ngā luenga le nei pō. Mai pel whatau waa e watu ia toe. Ale vi inga o le whamanu o le whanitanga. O le mamalu ma le siri ese. Tu mau ia toe. Ia so umalaba. E o le whaababau. Ono Yesu, ameni. Amen. Ia, e whatalofa atu fo nei fiafi i lau whaasaunga Samoa i le nei fo i fiafi o tātou au lia mai malmanuia i le alofa maleanga le lei o lo tātou matai le langi tai mai elo utou sui fuam so mātou ola mwhai fo tātou sanga i tātou Paul Klame Masani. Le nei o le tutu o le upenga i le loto ia songo fo te tasi le tā le vanu. Ia, e whafo i ele vi inga i le tua
ona o lana te tausinga ma lana te inga ia i tātou. Whai fōn tātou maua le awa no le lei. Whai fōn tātou mafuta mwhalongo ia i le upo le tua. Whata alofa atua i le pa ia la silasi o si o tātou tunu pele Samoa. Au na pa ia le tua i le ngata foi lea. Ia ona i o tātou to asin sina. Ta mama tina mātutua. Tupu mai e o si o tātou tunuu. O lo mwhai ona mafuta mai mwhalongo mai e le nei fiafi le tātou pol klame i le ngata foi lea. Ata alofa whaptoi nisi o lo tono mauta ngase, tono o whale pui. Le ngata foi lea whata alofa whaptoa ia te utau o lo whapenao na ngālu rua le nei pō i Faiva mtiute e pe ona masani ai. Alofa atu ia maanga le lei atu le tua i le nei foi pō, leo ina ma pui o tau i aile saunga le mui me uma. Ia si o foi ina foi atu i ainga. Ia ilana tausinga malana puinga ia te utau lungo ala, ia matato uma pea foi atu i fale nei pō vi ia le tua. Whata alofa atu foi le fiafi i le lo Samoa lo lalampapa au i so se tu o le nei ke lope o lo tatu iai. Po whelava se atunu o lo e mafuta mai e mai moma iai, ma mafuta mai e le tatu pol klame le nei fiafi whata alofa atu ia te oe e le swafa Yesu le tatu li i mo lo tatu whaola. Ma lo le soifua maua, ma lo le langi mama. Ia o lo whapenao tatu au mau i nei tunu ese ia o no le sailinga ma lo lava ma le sailinga manuia fo i o si o tātou, o nei o tātou ainga mese nei o tātou whanau. Ia alofa le tua, po whelava se tunu o lo e mafuta mai ai. Alofa atu ma, angale le tua, wha manuia atu a o iai ina tunu o e pēr fōra mātu iai tonu le tunu o New Zealand nei. Ia e vi ia le tua, tau ina ianga le tua le tātou mafutanga. Ia maua se tātou mea ngā. Ia ma tātou manuia whatasi ai le upo le tua, lofa atu, po whelava se atunu o le mafuta mai ai, lofa atu ia te utau ni fiafi, mai se lava se o tātou tunu pele Samoa, pe awhi iai lava se tasi, mafuta mai Samoa, ia, komini mai ma whailo mai lo ala alfanga po wheolo e iai, lango mai fo le tātou mta upu ia, ma tātou mafuta le fiafi vi ia le tua, ta lofa vo i le mamalu le tunu o lo o papenao na to ai tonu mai fo i tonu au kila nei, ia ona o tulanga fo i o mafutanga ma konfrenesi e ngata fo i leo whala lave le ma fia nei so i fuanga tātou te iai fai fo a fea malanga malimo leo ti ia si o to ainga le nei fo i vai tau alo fatu le tua ma fa maiselo na nganga ia oe maiselo lava si o to ainga ia tu sai fo i male wala upa ia le tua ia e fo i nisi fo to atu ai tonu mai to foi mai foi fai ngā malolonga fai ngā malanga ia e si o tātou mai Samoa si o tātou tunuu ia e ngata foi lea ia o nisi e tunuu sa malanga e fai ei foi tā whaunga ma malolonga whata alofa ia tu tau e le nei fiafi whapitol whata alofa i le sunga foi le tiakono si o mātu e kālesia le tamai a whasavalu ia malitina foi ia tu le wā pe fo ntoi te liu mai le vai asona te nei le aso Bareile ia mai Samoa ia fai sina levo na o fo e malo lo ma asiasi ainga e whaptei le tua o te mai ma le saunga le mo ia lo o lo soi fuoto e whelo e fo e mwhanau ainga i au kilani nei ia e le ngata fo i lea ia o le tina ia o liana ia si o mātou tina fo le kālesia ia na malanga fo i Samoa ia e whaptei le tua to e taliu mai manuia whai ngā malanga vi ia le tua ia e patalofa i so se Samoa o fe lava se mea o e iai le nei fiafi ia o te fatalofa ia te oe e le suafa pele o Yesu no tātou lii mo lo tātou whaola e whapitoa fatalofa i se tasi o se teimi mua le nei ia whatoa e mafuta mai ai ia mai whalongolongo fo i le tātou por klame le nei o le tutu le upenga i le loto ta lofa whapitoa atu ia te oe e le suafa pele o Yesu lo tātou li i mo lo tātou whaola. Ia o le tātou nei fo e fiafi Samoa ia o mai se vol tātou mafutanga. Ia o lo o tātou tal nola fo i le tātou mta upu e pei ona tātou ngata mai ai le vai asona te nei o lo tātou tom whai ina ia whamaea ia le tātou mta upu e winga i le loto whamangalo.
Ia ma ua lua vai aso, le tolu ele ne vai aso, le tātou mta upu le nei, u te loa, ia, mo fo isa mea o ngā, e fo inisi na walwala watu, ia ma whai fo ini nai, fisi siri, tu sai fo ma le tātou mta upu, ia, anga le lei le tua, fiso so ni atu le nganga le tua, ia e wha maala malama atili a te oile tā ua tele, o le nei mta upu e winga i le loto, wha ma ngalo, ia o le tu pala vo tina le ae, e tultulia le tātou mta upu ia o te lo fo i o nai whanau longo mai fo i le tu pao tane e pio nai tinala mai ia e to anga e sos a mine fo lele walwala watu ma fisili ma fia malama atili e tu sai mo le tātou pol klame fa solo i lewa yaso ma lewa yaso ia e vi ia le tua fa tai ma fa malo ia le tau muli fo i le tātou mta upu e pei ona iai ia e tele lau fo ini mea mātango fie sa tātou ta ua i lewa yaso o mawai atu ai o le nei vai aso le a tātou tomu whai ina ia whamahe ai li tātou mata upu o le loto whamangalo o to tono le tuspa ia o lo whamanino mai ai ma whamalama lama mai ai le tele o onga ma tele o mea mātango fie o lo o mai ai le au tustala e winga lava i le nei mata upu o le loto whamangalo. Telefoni mau tātou talanoa ma whaita wina e mauli mawina ai ia le tā ua tele o le nei mata upu o le loto whamangalo i to tonu o le fionga pa ia le tua. Ai la tātou tau mawhai le nei e fiafi. Se i o tātou talanoa ma se i au mai ia le tūlanga o le tāua o le loto whamangalo i to tonu o le sio manga o lo ainga. Mo tātou ainga. Pe ona tāua le vai aso le na te nei e tāua tele ia le loto whamangalo i to tonu o soose mawhutanga, i soose ainga. Aisea, le anga foi e le aima se ainga e maupopo, e le aima se ainga i ese whalo whaninga, e le aima se ainga e maupopo ni mea ma le lei ni mea, pea whai e iai se a o ona i tonu o loto o tangata, e tupu ai le nei mea o le feita ngai ma le whelotoai, ia ma le whetau i masu iai, ma maua ai ma le loto whamangalo. E whaalani vaenga o te fia taltal noa tuai le nei fiafi. E a mai ai vaenga umalawa i to tonu, leo te tala noa ia te oe, I am going to talk individually, ia te oe pe o una o lava. Whapena fui oe watu saoa ia te oe. Na e loa leo lou lava si o manga. O le tā ua ia o lou iloa. E iei vaenga tā ua ia te oe, e te tau ona e mate tuina ma e wa ai ai. Po o ato o toa lau whaamanga longa i vaenga ia e wha. Vaenga i e wha la tātou tala noa ai. Ai o lau tango e tu whaatasi i le tā ua tele o le mene o le loto whaamangalo. Ma le mene o le, ma le tā ua o le upule nei o le alofa. So le lau tango e tu fatasi ia upu e lua po a onga malo losi e lua. I'm going to associate or bind together so that we can hear and can tell that these two has to go together, has to associate one another, has to go together. Because without love, there is no forgiveness. And if there is no forgiveness, there is no continuation of sincere love. So forgiveness comes out of strong, sincere love. Shall I say it? A leai se loto whamangalo. E leai fo i se lofa. Whaaua wina. Ma le moni tu tonu o se mawhitanga. A le ai fo i se alofa. Lofa monia e le ai se loto wha maangalo. O le loto wha maangalo la,
I lo lava tel tonunga i le nei fiafi ma le tātou mtaupu. O le loto wha mangalo, e sau mai tu tonu o le alofa ma losi, ma le alofa moni. It comes out of strong and sincere love. Wa mwhaiona e tautala i le loto wha mangalo, ai le moni langa e le o sau mai lo loto alofa, po le moni o le alofa, strong, sincere love. Tau e lole o le upule masani on tatu whalongo iai. E wha mangalo, ai le wha ngalo. Yeah. We can say forgive, but we can never forget. Ai le ngalo ale mele, ai sea, e le malosi le alofa, e le moni le alofa. E le tuse numera, le ama yese mau amanta mo i tātou, le fai upu es fumal wha. Tuse numera mta upu es fumal wha. A lona fai upu es fumal iwa. Olo iei ia upu wha pea. O te ai o ia tulava, ia e wha mangalo leanga sala a le nei nu. Ia tusa ma le tele olo walofa. E pei ona e wha mangalo i nātu foi i le nei nuu. Talu ona o mai i e kupito. Wa o lava i ona po nei. Pa mai upu ia o le tuspa ia i le teimi foi a o a ngai atu le nuu o Israel we a ngai mai e kupito e a ngai atu i le nuu, kanana fau ia po le nuu folofolaina. A ua o i le teimi ua mata o na tau mui ia le nuu ia a maise fo o le asinga o spaia no e asi le nuu toia ina tau nuu le nuu. No mai lea e ese tala le to lua e ese tala le to se fulu. O na tatalo ai lea o Yosua, na tatalo ai lea o Mose i lea tua, ina ia se iona e tusa malona lofa, ia wha mangalo ai le nuu le nei, e tusa malona lofa. So, forgiveness has to come out of love. Langa lea tua, e wha pena, e pei ona tatalo Mose i lea tua, wha mangalo le nuu le nei, e tusa ma loa lofa. Whalongo foi upu ia. Whamaiwa ai o ia tu lava o ia i le atua. Ia e wha ma ngalo leanga sala le nei nu. Aisa, ua whalongo i tangata e tu o se furu i spai pala ai. A ua le whalongo. Ma le whaatua e tusa o le mole maua i o sua maka lepo. Ona ti ngā ai lea o le atua. Whanoa le atua. A ngai mai le whirangaro le tua le a whaise tau i masui i le nuu le nei. Ai alu Mose ma te talo atu i le tua. Se ia lofa e tusa ma lo nanga le lei. E tusa ma le tele o loa lofa. Ia e wha mangalo i le nuu le nei. O no winga, o le wha mangalo, e sau mai tu tonu o le tele o le lofa. It comes out of strong and sincere love. Ale moni le lofa. E mwhanta tu pisa le wha mangalo. Ai le aise moni o le wha mangalo. So, it has to motivate it from real love. E tau ona wha tupu ina mai. Ma wha ma ite mai le moni o le loto wha mangalo. Mai le moni o le alofa lai tu tonu o le tangata. Amen. O le atatou tau mwhaila e tala noa i vaenga nei wha. E wha o ngai le tā ua tele. O le alofa. O le alofa. O le alofa mua mua la atatou wha o ngaina. O le alofa e tau o le alofa wha le uso. O le alofa wha mātua. Okay? A o le upu e leni ave i le alofa lea wha mātua. O le alofa mātua i whanau.
Ai whapea fo I whanau I mātua. O le upu le o le storch. O le storge wha upu e isi. O le storge o le storch. S-T-O-R-G-E. Ringa e ave I le alofa wha mātua. A le forgiveness la po le wha ngalo I le tala ya ta vita ma Abisaloma. Pe a tātou wa aila I le tusi o le luar Samuelu. Luar Samuelu a alona mata upo fulu ma le wha. 2 Samuel chapter 14. Alo I se tala ma te utia o se tala e winga I a Davita malona talii o Abisaloma. Te levo Abisaloma o le atali o Davita na I foua le malo. Na I foua le malo o Davita. O le tele I o mea leanga na whai e Abisaloma I a Davita. E le ngata na I foua le malo ai na I tau mwhai fo I na ia fasiotia ma fa umatia ia lona tama mena na leina sola lona tama isa ua fefe ya Abisaloma lea ua angai mai mana toa malana vainga au esa ili ia Davita ina ia fa umaina lona ola ai fa auta ile matautia o le alofa o le tangata le nei o Davita ma lona faa maanga loina o lona tali. Peo no whai atu o le te leo le alofa e saua ile me tau o le faa maanga loina moni lava. O le whai upo e lusul ma le 5. Mai sa le ai se tangata Israelu umai pe Abisaloma o na au le lei sa matuavi ia I lava o ia. E a fua mai o na alofi vai e o ilona tu muai. Ia lua e alfa mtalanga Abisaloma se yo ai lalo le mata upwe ele fai upwe e los fuma le valu anga ila fuma o nofo Abisaloma Jerusalem I tau sanga e lua ai la tele I fei loa I lava male tupu ia po lonta ma ona fe awina le Abisaloma o yo apo ina ia na awina atu o ia ile tupu awina atu o ia ile tupu ai le mafai ona sau o ia ia teia o inga ele fia sau ia Abisaloma ia Davita ai mana Abisaloma e watu ia lonta ma e ele mele fi tala no ai mataulia o taimi le wa mata no foua mata nga I atu Abisaloma I heperona e fa au o ia malana vaenga o ia fai matupu mai ona fai atu le o ia na wa ona fa au to le fa na o yo apo o la toutu o lo tatu tua o ai foi o ia foi ana karite o ia o tau ina fa mu ai lafi ona fa muina le au na Abisaloma le fanua I lafi ona tula I le o yo apo wa luane ya Abisaloma I lon fale wa fai mai ya te o le ale mea o fa mu ai au na lo fanua I lafi ona fai atu le Abisaloma ya yo apo fa autan o fa awati atu o fa pe sau o te awina atu o ya Davita ya fa pe sale mea na o sawai na I kaseri ele lei lava ana u ia ipea o le nei se I mawhiloa I maletupu a fai foi o ia te au seanga sala ia fasiotia au eia mai ona aluatu leo ia po ili tupu ua tau watu ai ia ili tupu ia Davita lea ona amia I lea e o Abisaloma wa ia aluatu ili tupu ma ifo to ele ilumo le tupu ona songi atu leo o le tupu ia Abisaloma taimi leo leua foua Abisaloma le malo leua maua le la whailoa inga walu ele tupu faile la felo inga ma Abisaloma wale sau Abisaloma walu ele tupu ono le fama walalo ma le loto ma walalo le tama po Davita fa mai wa ifotu Abisaloma ya Davita ai pepelo uma nei me isa o lae manao ina ia avi eselo na tama mai le nofo ali ai ia vea o ia matupu ile mata upu la sfulma le 5 o ina nalo ia ile tala atoa ile foua e Abisaloma o le malo mai I lona tama o Davita ile mata upu se fulu ma le valu a lona fai upu e 5 la sifianga I luma tatu fai tau ngatusi o le mata upu se fulu ma le valu ale fai upu e 5 o le upu whapea ta lera le taimi leo leua la ao e fai le taua
Ai whai mai ia upu o tā vita na whai atu i ana toa o i apo ma apisai ma i tai. Ili whai upu e lima. Mai ua whai atu fo le tupu ia i apo ma apisai ma i tai. Ua whape atu. Ia o tau wanga malu i le taule a lea o Apisaloma o na o au. O lela au e whai le taua. Ele i alu tā vita le taua. Ai na nau ia Apisaloma malana vanga au. Talo sia ia alu atu le tupu i le taua. Ina ia fasiotia ai o ia. Peita iane ua le alu le tupu. A le polo inga le tupu i ana toa. Tautua nā ma au tau. Ia au tau wanga malu. Se si whaapunga aua ne i au tau fasiotia pe o se lima o se si au tau i lo ua talii o Apisaloma. E matau lela, whapupu le tala. Ai whai le taua. Ai fasioti ai e le tangata lea o Ioapo i Apisaloma. O la vea Apisaloma le taua na maua le avanoa e whaasawa i Apisaloma. Ai aluatu lava Ioapo o atu male au auna na lao atu ma fasioti ai. O leu staila. Ia le li leo Ioapo po le toa a Davita. I a Davita. Ai sea, leanga ino Ioapo i a Abisaloma ona o lona whamawalunga. E ino Ioapo i a Abisaloma. Ai tele le alofa o Davita i lona antalii. E tusa lava po le ale tele ona whale tonu ma ona leanga, ma ana mea leanga na whaima i a teia. Ma lona faua o le malo. Ai na polo i atu lava i ana toa. Se ia o tau wanga malu i lo watalii o Apisaloma. Alela wo o mai i le whai unga o le mata upu e walu. Ai longo mai i le tala. Ua la vea Apisaloma i le taua. Ia lau tātou lo le tala pēr whai tau iai. O tau whetuli au na i toa lua. Mo mua lesi e luatu lesi. E longo le tupu i le mea o tupu. A tatu ola i le whai upu e lua se fulu maleiva. Fa mai u whai ane fo i le tupu i le au auna na mamo e mai mua. O saonga le mu ea le taule a lea o Apisaloma. E se si wha upunga. O a mai ea si o atali. Po o saonga le mu mai ea si o atali i le taua. Mai la tai mai Apisaloma. Ia le vai ngā au e whaasanga tau mai i le vai ngā au e Davita. Lai mana nao ina i wha umatia le vai ngā Davita. Ma fasioti Davita. Ave ese Davita mai lunga o le nofuali o le tupu. Ai wha tupu Apisaloma. O la lava la eve vesi le taua. O le taua e te tau ona. Ona oti e le fili. A la lava e whai mai li tama i lana. I ana tai au e mise o le sa vali leo ua mamoli atu i a teia. O saonga le mu ea. Le taule a lea o Apisaloma. Mai ona whai mai e leo ai masu. O le na mamo e momo. Whamai. Na ui loa. Le nunu o tangata ina ua awina mai. Le au auna le tupu ia Ioapo. Malau au auna. A au te le i loa po le a. Mai loa tosfulu. Ona whai atu leo le tupu. Whaatafa ese. Whaatafa ese oe. Ma e tu ese. Tu ese ane. Ona whaatafa ai lea o ia. Ma tu ese. Whaauta foi. Wa sau kusi. Iau le si lea au auna lena mamo e mulmuli atu. Mai ua whai mai foi kusi. Lo wali ie. Ta watu e kusi a Davita. Lo wali ie le tupu. O le tala le lei. Ia matau leo le whai mai kusi o le tala le lei. O leo le ai e tau atua le tala leanga i a Davita. Langa lai tumu Davita i le alofa. I siona atali. Mai lo wali ie le tupu. O le tala le lei. It's a good news. Awa ua lavea ina oe e Iova vai. Mai kusi wa e sao. Wa e leoti. Wa lavea ina oe le aso le nei e sa. Ana wha pe whaia ina le vai ngā au Davita. Ia ua tuli loa mai Davita. Ia ma wha umatia ai Davita. I Jerusalem. Mai awa wa lavea ina oe Iova i le nei aso. Ai le lima oe. Na tutu mai uma lava e tau ma oe. Mai ua feta le atu le tupu i akusi le la ua. O i atu le tupu i akusi.
Po sao nga le mu e le tau le o Absalom. Le e ase si mena fia whalongo i ta vita. Pa wale mea le mana o i ta vita o le fia maua mai o se tala. Po a mai lona tali. O mau fai mai kusi. E pei o le tau le a o e ua ita i lo ua li i le tupu. A toa mai la tau umo e tutu mai e anga le anga ia toe. Ona muti vale ai lea o le fina ngalo le tupu. Ua alua e ai i lea whiawhi lunga o le whai tutoa. Ua tangi ai. Ua whaapea whano. Lo uatali i e Abisaloma. Lo uatali i e Abisaloma. Ta fia oti e sui ai oe. Abisaloma e lo uatali. Lo uatali i e. Lo uatali i e. Wa. Pamaita vita. I lona talii o lona fili o leo lo mana o fasioti a teia. Apisalo mai lo wa talii ta fia oti e sui ai oe. Lale mafu anga o tautala i ta vita i nei upu. O tautala ta vita i upu nei. Walongo mai o oti lona talii. Ti ngale leanga, ti ngale mtautia o mea leanga na fai lona talii. Ai na fai mai ta vita. Ta fia oti e sui ai oe. Ai sea o tautala i ta vita i nei upu. O le moni o le alofa o ta vita i lona tali. Mea ka o le stoke, o le storch, o le alofa. Po le ale leanga o le atali. Po le ale leanga o le afafine. E alofa lava le tama ma le tina i le whanau. A mai ta fia oti e sui ai oe. Le tau lea le ae Absalomae. Ta fia oti e sui ai oe. O vai le nau o ta vita. Mai ta vita. Se ana u iai e tu watu lo uola e sui ai oe. That's a strong love. That's a real love. Fa mangalo. O nei mea umuna fai. O le moni o le lofa. A o loo momoli e tuai ma le fe au o le tātou mata upu. O te wha mangalo i loo atali. Po wao na leanga. Po wao na wha le tonu. O te wha mangalo i loo atali. Te lei mana o oti loo atali. I prepare to step down from the throne and give it to my son. O ta pena mausauni o te wese mai le nofo ali. Ai fai le mea lea mana o ilo watali. Ai sea, o te alofa ilo watali. Fai talia lava lea tua ma lo watali, a o auia. E tumu lo loto i le alofa ilo watali. O fai ese mea tau fai fasioti, ta maa e fa mali ta maa ta fi oti e sui ei oe. Ta maa matina. Maa tua. Mali tātou mta upu ne fiafi. A fai o e whaalongo mai ina nei e fiafi. Whaingatai al mo le whaamangalo whanau whaingatai. Leo te tala noa ia teo, leo te tala noa fo ia uia ia teo. It is very hard to release forgiveness in some of the cases, some of the conditions, some of the situation in our families. Whaingatai. A o ina whaalong te tā na ia tātou whanau. Whaingatai. Ia is teimi e o i le loto upu e mwhewna o tātou tau te talai o no le loto ti ngā ma le mawhatia i nei a tātou whanau. A lale mele tātou te learning a mai I, to tonu lava o losi o si o manga e se le tāua. It's very, very important, very powerful to have a look around in your own environment, in your own household, o e mau. Po e maua le loto whamangalo I lau whanau. No matter what. Po le ale leanga, po le ale matuia, tau tala pea I le alofa, tau tala pea I le loto whamangalo. Ta fia oti e sui ei oe. What a statement. What a saying. What a real love from a good father like David. That he set before us a good example. Whatatia tā vita I o tātou luma, se whataita inga māta ngofie,
e mawhai o no tātou whaia ma whaatai ai, le whainga tāo meni o whanau. Lei soi fuanga ma le nei o langa, le mese le nei vai teimi o tātou iai, oka. Maua le tele o tātou whanau, ma tūpulanga i le mea ka o le rebellious, le te e mai ma whaasanga tau mai nisi o taimi. Ai whaasana o tātou pa iai ono o tūla whono me whapena. So it's very hard. Whawhewhea la tāua. E te uuina se meo e tinga ai pe te whamamulu mai e whamangalo. E pe o tāwita. Aua ne i o outou anga leanga i lo uatali. Whamai i outou anga malu i lo uatali. I sesi whaupunga, my enemy, have mercy on my enemy. I outou anga malu aua ne i o leoti i lo uatali o Apisaloma. A le la ua longo mai. Mai ua alu le tupu i le awhewhewh pitolu. Ua tangi a we ai ma le leo tele. Apisalomai. Ta fia oti e sui ei oe. Aka le mtau tia ole. Le o onga ma nei a tātou te maua mai e le atala. O le vaenga mo mua la le nā. O le alofa whaamatua. It's what we call a stoke or storge kind of love. E puna mai e tu tonu o le alofa le nā. I le mea o le whaama ngalo moni. I lo atali. Ma lo whawhine. Amen. O le si whaama ngalo lo o tātou te whia pai ai. E whaama ita mai i le tua inga alofa le tau o le alofa wha le uso. O le philos. O opu e leni uma opu e whaia tātou te mai e tono le tātou mta upu. O le stoke le upu mua o le upu lona lua e leni ave i le alofa wha le uso. O le philos. O le tala ia Iosefa maunoso. O se tala mana ia tele. Ke nese 5 Whai ui unga lava la umal tusio ke nese. E lona mta upu e finko le mta upu muli lava lea. Na oti Iosefa. Ia mta upu muli lor ke nese. Tau lia fo lea ua. O lea ua uma neina tanu ia le tamao Iosefa. Hapo pu o le tatu tala. Uma na tanu le tamao Iosefa. Uma na tanu Jakopo. Na o ia Iosefa monouso ia ma auna ma meo kariota na o lava ngai i fea. I ma mere le mea te tau ona tanu ai lontama. Ma tanu ai ala talata ngai Jerusalema. Ona toe fo i mai ele i tono e kupito. O le fo inga mai la le i tono e kupito. Ai wha longo ia. Ai mana tua ai e uso Iosefa fo ia nanga leanga ia Iosefa. Ia le lato mea leanga na fai ilo lato uso. Ona tala noa ai leo i lato ma whapea. Ai a mana tua Iosefa le tato a mio leanga. Ona ia a maia lea ia i lato o se whaasalanga ma tautia pe o fo i lotia i lato. E tusa male lato wa mio leanga na fai ia teia. Te fia fai tauina mai la mai le fai po suma 5 fa mai ua iloa e uso Iosefa ua oti lo lato utama. Ona whaapea i lea a nei e wha loto lua mai Iosefa ia i tātou. Mana matua tau i mai ia i tātou o mea leanga uma na tātou whaia ia teia. Sisi whaapunga mai ia le wha ngalo mai ia i tātou. Pebo sumalono, ona lato a watu lea o le au ia teia, ua whape atu. Le ua ave le au o le auli ia to sumaltasi. E ave ia Iosefa. O le sui pā le mio ai kupito le nawa i teimi. Ave ia le au. Na polo a i mai loutama. Whamai o le au leo a watu ia Iosefa i le auli ia. Whamai, Iosefa, na polo a i mai loutama. Ina o le i maliu o ia. Ua whapea mai. Ia whapea o tou ona o tou whai atu ia Iosefa o te ai o iatu ia te oe. Ia e wha maanga loina leanga au uso malala tou ngasala. Wawai eile. Whai ngole.
whainga ala fo i ole, kong whiki la uli ia ia pe fo ringa mai o se tonga fiti fo ilea, ai ese fo le mana i ole whainga ole la tu ai kia, wha mai Josefa, mana tua na whai mai lauta ma, wha mai ia wha ma ngalo, wha mai o te ai o i atu oe, ia wha ma ngalo leanga, au uso a la tau ai a vele la tau poloa. Mane la tau wanga sala. Awana la tau wanga leanga atu lava i atu oe. Ole nei, ma tau te ai o yatu, we are begging you, Joseph. Ia wha manga loina, leanga, au na nei po ma tau. A lea tua o lauta ma. Forgive us, the servants of the God of your father. La le reaction, o la le tali a Iosefo i le melea. O le loto wha mangano. Nea lau whaitawina. Ai au whaitawina. Na i lolea. Ma tatu wha longo le ai. O upo le wha mangalonga, because they were begging for forgiveness. Le tau anau mai, maole mai mo se wha mangalonga. Whewhewe, pala ai. Lol leanga le lanto men whai. A whea le sawai upu ia lau whaitawina. Ia ioe o le loto wha mangalo. Ai te loa. A wha longo le e upu ia lau whaitawina. E sau mai tu tonu o le moni, ma le malosi o le lofa. It comes out of strong love. E sau mai le alofa monia whaleuso, ne ka ole thilos. O le upula le thilos. E le avea ngā o lo uso ngā lua whanau mai whatasi i le manawa o lo tina. Ne ai. O le upula thilos e whatatau i so se tangata. E avea lo oe mtangata whatua tua i le tua. Ta ulo tangata umalawa o lo uso. Ai mai sea tangata tari tonu ma tangata whātua tua. Ai te alofa foi i tangata e leo ni tangata, le lei ma ni tangata e aro lofa i le tua. So, o le upu philos, it's a general love. O le alofa e whasa fua. Le alofa zo se tas. E le whailungaina. Amen. Mai leo le tali, mai. Ona tangi ai leo Iosefa. I a la tau upu. Wa whai mai i a te ia. Fa mai ua atu fo i ona uso, ma wha pā u i ona luma, ma whai atu i la tau i a te ia, wha auta, o au auna i mātou nei, ona whai mai leo i o se whai a i la tau, aua ne i o tau māta tau. Pēlā o au, o le sui o le atua, a outou na whaitonga fiti, e outou ia leanga iau. A o le atua, na fina ngalo o ia iu ile le lei, ina ia o ina whaaola ina o le nuu e to tele, e pei ona tau nuu ai i ona po nei. O le nei, whalongo i upuia, aua ne i mata tau outou. O au nei, o te tausi lava i a te outou, ma outou whanau. O na whaamatala loto mai lea o ia i a te i la tou, ma tautala le lei. Tautala le lei mai i a i la tou. Ia malpal kalafa mulimulina, fa mai o na oti ai leo Iosefa i aikopito. What a powerful story. Tala matautia. Mai Iosefa. Awane i o tau atu wale. Awane i o tau mata tau. Brothers, do not be troubled. Awa ni o tau popole. Mai o tau. Sa o tau whaia le tonga fiti ina ia o woti ai. A o le atua. Na ia whao ngā ina. E a vea ma mea le lei e li liwai. E whai ai au ma whao la tanga. Mo outou, mo lo tama, ma outou, mai la tau uma,
no tau malanga whaatasi mai. So awala le tua. Na whaia le tua. Maliliwe le tua le meleanga e avea man mele lei. O le tala e amai ai ai tātou. Le matau tia o le me tau ole. Alofa moni i le uso. I le i vai ini le anga po ni mea. Taimi o tua nai. And never look at the past or consider the past. Never. Why do you have to release forgiveness? Ai zale mea lei ona e fasa o loto atu lo uso mai fa mangalo lo uso. Po lo uso moni lava po lo tua fefine moni lava po lo anti moni lava po lo anko moni lava po ai lava sisi tangata i tu tono lo ainga ma so se tangata. Ai zale mea e te whatanga ai ona e tu atu lo uso wa e fa mangalo i ai. Ona ole ma losi ole alofa. Ne alofa fa le uso. Brotherly love. Ne alofa fa le uso. Televisi, te ormon brotherly love. E televisi po ile la e alofa, po ile la e foa e po ile la e fatino e se nga luenga. Brotherly love ile te me ole kale sia mo mua ile tu sia nga luenga. Ele matau po elua. Olo iai ia whaapunga whapea. Mtau poe lua whai poe whātasi o lava le whaafitu. Whamai. I to tonu o le mawhitanga le kale sia sai. Whamai ua tu tele a lātou mea. Whamai ua tu tele a lātou mea. Rona winga. O le taimi le nā. To tele tangata māti tiva. Tonu le amtanga o le kale sia momua. To tele tangata a middle class. Ai sile ina to tele o tangata mau mea. Mau mea, wealthy people. A le teimi ina ua to ia le nei tangata o le kalesia momua i le mana o le nganga pa ia. Ua maua i la tau le me tau o le loto alofa, loto foai. Nai ei le tala whamai ua tu tele a la tau mea. O le ringo na upu tu tele. Whamai ua mai mea tangata mau mea, watu mea tangata whiololo, le aini mea a mai e tangata māti tiba tele. Ai whamai ua whaasoa, ma ua everybody are the same. They are all in common. Whamai ua tu tusa uma le ola pa leni o tangata uma i tono le kālesi aisa. E le iloa tangata mau mea, ia kangaka makiwa iala ave iala to mea ngā pau ale mea. O le whaatino o le me tau o le alofa whaale uso. Pau ale mea ngā alfua i kongo le kālesia. Ave i tono e whai eile ngā lue ngā le tua. Lena maua i leo ngā li i na pepelo i le nganga pa ia o anania masa whaira. Pau ana leo ngā li i records o le tusi pa ia ngai eitu tono o maafutanga. Lea e tau mai ai, ua pepelo i le nganga pa ia se ana ofo e ave tupe. E whaasoa atu i tu tono le kālesia, ma whai ele ngā lue ngā le tua. Ai whai mai ua le ave umaina le tupe na ofo ai. Dan men tupu na whiotia ia le mea na iai. Na whiotia ia i le pepelo i le la teutonga na whai i le tua. A le winga na po le whate te inga ngā me mo le alofa wha le uso, e te whoai, e te le fisili po ai lai ave iai. E te sponsor inga le tamaititi mativa e te le ilopo, ke le masangi, ke le ilopo, ai e whoai e se mea, you give out of compassion, out of love, te ave, te whoai, te whatino, no le moni o lau alofa. O le si alofa lona tolu e momoli atu ai fo'i le loto wha mangalo. O le tuai ngā alofa e taua i le upu e eleni o le Eros, o le alofa wha leu ngā li. O le alofa le tane i le whawhine, o le whawhine fo'i le tane. O le alofa wha leu ngā li, tonu lava le ainga le tātou tala noai. Tātou ole mai le tala ia Hosea. Hosea masion tō lua ko Mary. Tātou malama le tala ngali tusi a Hosea lona mta upo e tolu. Fina ngalo le tua ina ia alu lana perfecta, alu lana au auna. E faa ipo atu ile whawhine e talitane. Whawhine o le ai. An mawa foi ele o se mea maneia. Ai pule ale tua. Ana mana le tua ia watu sea o onga mo Israel. E faa iloa tuai ia Israel.
le moni o lona alofa ia i lātou. Tinga lava o na muli lulua ma faita anga le nu o Israelu e pei o le ata o Komeri e na mulmuliane na whaailoa lava le alofa o le atua e lana va muli lua po o Israel na ie tue foi mai ma lona alofa wha maoni a Israel maia tue au maia ina ia whai le whengainga ma le maafutanga. Le ata lea nā leina mnaa o le atua e alu turi lana sinei toi ina, sinei perfecta e alu a whai le nei mea. La le mea na iai na mai no nofo ma nei al maafutanga a Hosea mako Mary aena toe fo i lava le whawhine te le tane i lona o langa tuai. Toi fo i ale siti. Toi alu a whai le whaitaanga. O i loa la na ngalue i loa le nganga o le atua. Le moni o le alofa i le loto sai le perfecta. Na toi tua i lunga Hosea ma alu e sa ili mai ko Mary. Tu sa po anga le anga. Tu sa po ua tu tui e ko Mary lona fatu. Ilea i le tiai o ia malana whanau. Ai alu e whaile whaita anga. Tu e alu e a leo le perfecta e pei o le atua na tu e foi mai lava. E le matau tia o le whaita anga ma le ami o le anga Israel. Whapena foi le alofa. Le alofa lea sa iai le perfecta o Hosea. Tu e alu e lava. Ile a ai e su e mai lana va. E whai loa atu ai. Ko Mary o te wha ma ngalo i a te oe. O whesa o il wha ma ngalo lea. O le moni o le alofa i lana va. Ia tonu e leo sfa te inga le lei wha pe ngase me kaunga ko whaia. E taru si e le tupu i tatu te le wha te ia wha pe sia. Pulea oe ai fialu wha pela se alu ai uma o ko su mai. A tonu e leo se me taun tatu wha te ia lana mea. Ai au mai e se ata uso mtu wha fini ta mamatina. O le tāua e taimi e wha le tonu ai a inga. E taimi e se ai. E ia taimi e wha le tonu ai mafutanga. E taimi e vala ai. E taimi ua loto ti ngai. E taimi ua o ai le me ka ole separation po ua yeini me uwa le tonu. Talo sia ai awane i o ile matu ia o le me ka ole divorce po ua wha tete aina. E taimi e tutupu ai talo sia ia ngata ile separation. Ai o le tamā lofa. Ia tonu fo e whaafonga mai le fiafiao. Vala me siau tō lua. Pieni me umutua ma fatia ia lo loto ono le ami o le fini. Ai whape nā fo le fine. Ua ma fatia ono o ami o ngā le tamā. Ai lai maua le avanoa. If there is any opportunity that you can go back and find your husband or your wife and reconcile, show your real love. Fa'ali le lofa moni. Fa'amangalo. O le amafua na e savali o fa'ailoa le fa'amangalo. Ona o le moni o lo lofa. E te fa'amangalo i lo right at your spot where you are. Menga te mo manga fa'amangalo. Ai mawhai ona e savali lo. Po fea lava la ai. E mawhai ona e alu. You can go into the wood. You can go crossing so many oceans. You can go and find your love. Why? Because of love. Because of the real love. What we call eros. O le alofa whaalurungali. O le alofa whaalurungali. Te alofa ilo te olua. A whaia o yeise avanoa. Whai o isa ava noe, whai ana to recover, to maua se ava noe, whai ai aona e to e alu e sa ele mai. Ia tonu pele o le whawhitauri le tātou te tala noa i ole, muli lua pole, awa iei ni mea ua, tutupu, pe ni mea ua whese sea iai. Po i fui ni mea ua involve ai po ua afia e fua in-laws, mātua le whawhine po ma wai tele ngā o mafuanga e lente te aisi o ngā li. O le a fia fua ma le a ia o me tau in-laws o mātua. Ai alofa o i e louto o lua.
I e maua le alofa lea sa iai i a Hosea o le au na le atua. Na tuilunga le i mafaufau e le i mafaufau I manatu mo tala tangata to e alua e to e sua belana finge le anga le ai because of the strong love inside. Ona o le moni ma le malosi o le alofa. What we call sincere love. Le alofa monia. E lai ona mawale lotu wha maangalo. Maanu loa sa ili mai. Toi mawale lenga. Toi wha le lei. Ma loto o lua. Ia. E ala lana ma losi ma le lei ma mawale alofa lea wha matua. E ala na ma losi le alofa wha le uso. E ala fo ina ato toa ma le leile I rospo le alofa wha le ungali. Ona o le alofa muli muli le ala atato whai ui ai. O le alofa lona wha ta ua o le agape. O le alofa wha le tua, le upu eleni. Agape, it means godly love. O le alofa wha le tua. O lona winga. Oi o te le wha mangalo I nailo watali. Polo wa fini. Oi o te le wha mangalo I nailo uso. Oi o te le wha mangalo I nailo tolua. Who are we? That we are refusing to release anyone from us. But God Himself, firstly, a o le tua lava ia, na mua wha maangalo ina oe. Tātou toi fo I le ute o le tātou mta upu. Ai se tātou te wha maangalo ai istangata. Ona na wha maangalo ina, oe maa ue le tua. Mua. Because God firstly forgave you and me. Ona na wha mangalo ina tātou e le atua. Mena tau le lofa wha le atua. O le alofa o le atua I le tangata angasala. E ala ia Yesu I lunga o le sa tauro. O ina na wha tino ai le alofa o le atua mai e wha mangalo ina ai a tātou angasala. As simple as that. God forgave you, so there is no reason. Ne ai se mea le a e whapea ai, o te le whaamanga loa le stangata. O leu tala no I a toi. Pea e tū mai mafu whau I a toi, tu tono lou ainga. Ma e vai le environment lea. O leu to lua, o uso, o lau whanau, o uso e la vea toi mai stangata outside. Ai mafu whau I a toi. Mana tua ua umana whamangalo e le tua. Just remember that God forgave you and forgave me. I lungo le sa tauro. E fituanga ngana Yesu na whailungo le sa tauro. E fitua vaenga na tala noa a Yesu I lunga au tautau Yesu I lungo le sa tauro. Mua. Mai eli lama sapatani. Loa tuai e seawa e tu la whai mai a tia. Lela tatu wo I le mea na whaatino ai e le atua, lo na lofa ma wha maangalo I a toe mao. O Yesu I lungo na sa tauro. Ma le mea na tupu I lungo na sa tauro. O le singa ngana Yesu I lungo na sa tauro, lo ta mai, my father, ia e wha maangalo atu ia I la tou, a wa latou le loa le mea wa latou whaia. O sina upo Yesu. Upulona lua ia na sau no a Yesu au tau lungo le sa tauro. Lo ta mai. Ia e wha ngalo atu. Ia I la tau. Awa wala tu le loa. Le mea wala tu whaia. Talo visili tātou te visili ai. Na oko meki ana wha ngalo e le tua tangata umai e lalo. Tusa malwhitalai ngā Yesu. I believe that's not the case. De ai e li whapena o ko meki au na whamangalo e le tuatanga ta umai e whamai Yesu whamangalo I la tau. E le I o ko meki. Ai ole
It reveals the compassion and the mercifulness of Jesus. Whailoa mai e upu ia, le monio le alofo Yesu I tangata. O whaitu alonta ma, whamangalo o fili, whamangalo tangata ngi alvisili nā tātou sili ai, whamatang whamangalo le tua. Ta ilo ipo lasa utari, awa. Le ai ele o ko making na whamangalo ina le tua tangata ia. Aisa, e ta tau o na ui tangata uma I le me tau o le salamo ma le whatua tua. Has to go through repentance and salamo ma lea, and faith. Faith and repentance. Salamo ma le whatua tua. Aisa, tātou te loa, le launga pe telu I le aso le Pentekoso, le tau pe lua, tu se ngā luenga. Ele mwhaina, whamangalo ina le tuam tātou mou whafose, il whaoltanga, tātou tele e salamo ato toi a tātou ang sala. E mana I el whetalai ngā Yesu, tātou te loai, aka le loto whamangalo Yesu, I so se tangata. But depends I le vāo le tual tama, ma tangata I lalo, a le ui le salamo, a le ui I le whatuatua. E sa, whamaltu se ngā luenga, wa umalaunga pe telu, I laso le Pentekoso. A whamai wa whaalongo mai lato, o na tuia leo lato loto, wa lato whai mai a pe telu, ma le au apostolo uma, se mai, le au soe, se a se mea mātou te whaia. Whaalongo la I tali ale whai launga, po pe telu. Ona whaia tua I leo pe telu ia te lato, I nā salamo ia, ma ia te tasi, au tau ma papati soina, o mai le suafo Yesu Keriso, mo le wha ma ngaloina, o a outou angasala. Wow. Loinga tāua telele. Tāua telele. Ele salamo. Saudi le tua e whamangalo I tātou pe a whaia. Pe a whai tātou te salamo I a tātou angasala. Hallelujah. O isi upu na whetala I Yesu I lungo le sa tauro. O te whai atu I atu o le aso le nei. Tā te whatasi ai ma oe I le paradeiso. Luka lus fumal tolu, alon foi poe fas fumal tolu. O le tali atu a Yesu I le pango tā. Ne sile ata ma nei o le a whai o le tātum tā upu. O le pango tā I le tūtau o vale, ma le pango tā I le tūtau tau. Na uma na whai Yesu lonta ma ngalo atu I la tau, o la tu le loa me o la tu whai. Ale umi ae, whai mai le tu, le sai le tu anga vale o Yesu. Yesu, e sa mo le whai na e whaola, oe ma whaola atu I maua. A tali mai pangta mai le tu tam tau. Ua tonu la ta sala, au le tangata, e le aise mea e tau ai, o na oti o ia. Whai mai leo le pangta le ia Yesu. Le ali wai o le ata o le tangata salamo. He was talking Lord. Le ali I se si whaapunga leo te tonu le tangata lea. Te tonu I mea na whaalongo I winga Yesu, alo vai a Yesu, na whaalongo I wawenga, na whaalongo I lei, ma whainga misil pangtale, na whaalongo aisa, a awe le mateu tia o mena whai Yesu, I le tolu tau sanga o langa ministry. A leo tau tau I ona utafa. Whamail tangata lea. I se whaapunga, wa o te tonu, you are Lord. O mai leli e. A e a fio I lo malo. Mana tua mai au. Lena mawai. Ia isi upu ia. Upu lona tolu na tautala ai Yesu I lungo le sa tauro. I tell you the truth. Today you will be with me in paradise. That's solenei. Tate fatasi ai. Ma oi le paradeiso. Whamangalo ia e Yesu, le tangata solo ato le po le tangata le la auti, whamangalo ia I. Le alofa o le atua le tangata. Ai ta ua tele le salamo. Ta ua le, you say, Lord, you are my Lord. Ringo whatu tua ia Yesu. Ringa ta ua le talia. O Yesu wa e whatu tua ia te aisa, because you are repentance. Wa e salamo, wa o salamo. O pulo na wha na sau noa Yesu.
Fai po fasu ma le ono luka lusu ma le tolu. Wa o le taimi la oma, complete wa la oma le, la oma soi fo Yesu le tātou li. Mai ona upu lo ta mai, au te tu I nā atu lo nei nganga I o ao. Father, into your hands, I commit my spirit. The very last moment, taimi muli muli o Yesu, I lona soifua le tino le nei. Mo ilo Yesu, la alu lona nganga te fo yatu I lona tama. And they say, Father, lo tama e o te tu ina atu. Lo nei nganga. I o ao. To e mana manava la ititi a leo Yesu ina inisi minute na ia whai ai upu whapea funa e. O lau tamalea. Ioane, o lau tina lea. Hallelujah. O lo maua mai e le alofa lea na tatu tala noai nei. O le stoke o le alofa wha mātua. O le alofa whanau. Mai Yesu ea Ioane, Ioane. O le awalu. A teu tūna ma o le tātina. Teu si le tātina. Mai mam. Ia o lau tama lea. Ioane lea. Ai wha lei. Ia Ioane. Sao noanga lo na ono Yesu. Mai Yesu. Ua ofia inu. I am thirsty. Salopo toi mana vale a Yesu. I am thirsty. Ioane sfulma leiva fai pe lusu malvalu. Fa tau nu wai valo anga o le salamo yonu sfulma leiva na Yesu fai upu ina. Mai wala tu omi maile o momi o lo yele me o ona. Wa fai mavi neka. Wala tu tali ai lo fia inu. La oti Yesu, la maliu. I am thirsty. Na o mai lole I upu muli muli Yesu I lunga o le sa tauro. Upu muli mulia. Probably the very shortest phrase out of the 7. Mai upu umana te utala Yesu o upu muli muli ai Yesu. A le pupu ia. Na umalo upu muli muli ia. Maliu lo Yesu. Famaya. Ua taunu. Ua maia. Le fa Britania. It is finished. Uma. Lala winga upu ya Yesu. O ana upu muli muli. Ua taunu ua maia. O lona winga. Ua whaangata I puapua ngā o lo tātua li ua maia. Wa umala na ngā luenga. Na tui na atu ia lona tamā ia teia. Lea na fio mai ai Yesu ma whaatau nuina. O a ia ngā luenga. Tala ina o le tala le lei o lona mālo. O le whai o wawenga. E whai loa ai le mana o lona tamā. Ai mai se ai le mea lona tolu. O lona saunia. Leo maea. Lea le mea maea. Saunia. Le faa o la tanga. Saunia le faa o la tanga. Mo tangata umalava. Melo Yesu. It is finished. It means that my mission is complete. Wa uma wa mahea. Lo tama wa uma. It is finished. Olon winga. Wa uma. Faile mo oi. Faile mo au. Yelea. Le wha o le tanga wa umona saunia. Wa umona tāpena ina. E Yesu le wha o le tanga. O lona winga. O le tātou tongi sala. O le tātou ai tā lafu. O me umona tātou nofo. Nofo sala ilu mo le atua. Teilo, wa umona tutongi. Wa umona tutongi. Wa ave ese uma wa tutongi. Our debt of our sins was paid. Wa umona tutongi Yesu. Luinga, papa Yesu. Wa uma. Uma na tutongi. Lau ai talafu mala ai talafu. Wale o te ise mea. Leo te ise mea.
Aisa, o le ata o le whaamanga longa. O som tua whawhini. O le ata moni lava lea. O le tāua o le wha o le tanga wa maua e le tangata. A le ai se whaamanga longa. E le ai fo i se wha o le tanga o som tua whawhini. E le maua le wha o le tanga pe a le se whaamanga longa. O le whaamanga longa o se vaenga le te tau ona o whatasi ma le wha o le tanga. E na ua whaamanga loina i tātou i Yesu. O le teimi lava lea na ave ese i ma soloi e se a tātou ang sala. Ma mi o leanga o malava. Well, o toi eise mea o toi tusia. Nothing. It wipes. The records of our sins and our transgression was wiped off. Ese. O le whaamanga longa o ngā sala, whaatusaina lea, yon tātou tala noai. Ia to e mau nofo ai tā lafu i lea tua. Pen tātou nofo ai tā lafu i lea tua i ni tupe, se tele lava. 5 miliona leng tātou tala noai, po 2 afe, ia tā leni. Le mwhaina tu tongi. Aina sau Yesu, mai ia tu tongi mea umalava. Ma ua le ai statu ai talafu. Sau no Yesu i lunga sa tauro ua maea. It is finished. Uma. Sau no manino o ia. O lau ai talafu, ma ai talafu usom tu wafine. Ua solo i sea. Ua tafi e seina. Ina ua uma ona tu tongi ina. E Yesu i lunga o le sa tauro. Faa ma ngalo ai a tatu wang sala. It is paid in full. Uma. Usom tu va fene le fiafi. A fa mangalo tatu ele tu mana tua tatu ang sala ele tua. Mal salamu tolu fa po suma le tua, suma le lua. Salamu tolu suma le lua. Salamu tolu fa po suma le lua. Ma ye peo na va ma mau sa e ma sifo. E fa pena ona fa mamao ele tua i tātou mai a tātou ngā sala masoli tula fono. Le aise mea o toe na naina o whaalia le alofa o le tua o mamame oma. Everything has paid. Salvation is God's deliverance from the consequences of our sins, and we are free. Tatu sa loto. Hallelujah. Tala atul tatu leina. Pai mai sau wala au mai. Mai sau finangalo le nei fiafi. Wala na ufa mai atu. Ele mai le ya le naisi me o tatu mta upu e nisi me taua. Ai ute lo wala va mai e. Atalo fol tatu wala au sau lunga lenga. Fatalo fatu. Alofa, Tonina, alofa e tina. Ia, malo lawa whaftai tili mo le mita upo fo nei tula le fiafi. Malo lawa ka malo si tatou ma tanga fo nei tula. Mo le atili nganga whaftai tu se tatou mita upo. Se li ta uo nei mita upo ia te uia. Amata mai lawa ia ta vita. Ma Absaloma ia o mai le tala ia Iosefa mauna usi. Ia o mai foi. Hosea. Tina lea, ia ko merima. E mo i wafalong so ia le umarita ua whiunga lea tua. E mo lea toi lea nganga whaftai lau sunga tu sauri matau. Umana ia nei tula po. Tai tele lawa mo le tau longolongo whamaro si ia whiunga lea tua. Tā ua tele ia tia uia. Le mo lea toi lea nganga. Tai lawa. Tai. Ia tātou mata upu le vai aso ma le vai aso. Aia manu ia tele lava tau ngā luenga nei tula le poa lo whātu ai ma te foi leo tū ma le foi. Ia whātu whātu i fua poni ma le Aftai atu el tina Antonina, lofa tele atu whaftai lava ia atu el tina lango mai. Lofa tele ia atu e mala inga. Ia whātu i Pase fua. Ata lofa lista atu lau ta lofa. Ia, mahoni. Ava Jacopo. Alo soi fua. A se fōru tunga. Ei. A kore mai e patoa ni e tefi. Ia leli. Mai e kali a ka vika. Oh,
tala. Asa le le ia. Yeah. Ele fai ka ko vai e pia ka ko pano pe pa Yes. e kulanga fai ngai. Kulanga fai ngai e whakang kau mai I mākua. Yeah. Sa me kai ke e la kula ura e sui e ngai. Oka. Mga kia. Very powerful. Kia. So powerful. O se I kau ngai ave kongu. O kau fai ngai o ke kongu. O ke ave kongu mako e kalisi. Yeah. E ko mai I a Iosefa. Manga uso. Oka. Ko mai ia Hosea. Ko Mary. O ia se ka whawari wasi e koe fo ia koe whai koe po. Pero koe mo irang ko wale vai o kore o pai ka. Koe fo I si tia oka. O kia le tua. E kero e ele ma whainga ko o I le mawala longo o I le li. Tau kia. Ne ma whainga ko o I le mawala longo o I le li. Au ngā whaamo runga le kongo kāka. Au e au ngā I o I kaui o mari e pokalame. Tā ko ke loa I. Se kore koe o le maru si malo. Tau kia. Po a le poko ka malonga pa maurunga ne ka ki fo e sa ore ka ki o ai ka ki o ai sa ore ka e pili mo siku anta ka ki o ale o ki e ko fo ia le o me ale I le ai ko fo I mercata ali e sanga e mulo ko nga tai pun ele o era ma ngai ar fa so ni ke tai la ko mo o ia alo ko ia ta fadinga fa danga ele tu ko ma ngai ko ma ora o kalo yo ka pena ka mangwide ko ru sunga tap tai la ko mo tai la che kere ka ku fa so e lunga ngai pokalami ko mo singa na stere mo ka ku fa so e pe nene ya lo fatu ya joy yeah okay bless you ya fatalo fatu lista tu la talofa fatu le nga fa lo sunga pasta ne po alofa alo so fo ma o malang manuia o mai oi manuia fa style lo fo le tua ya loto sa no mai lo ya fa salo fa fo ya sa lo tu le fo ya sen masango film on le po e mo ya ele fa na ngalo ya se po kala me pa al ne po pe wo pa ko wal mele le lo lotso la Silvia sia maso fa fianga la utala no ya el mele tu pulo lotso maso wo foi sa mor fa un sta stanga sao fa style ne por kalame to fa manaso mai ya sia se sello to ista ma wallo fa mangalo ele tu fa style tu ai i pena sa no ya ta vita na ole sai mina ngale ngai lo na tali opstaloma so me lo spa ien sang sa vali le na ve se on se vai wala lo tu lo wa vi fol pala pala I lunga lon tu vai sang sa vali le ala na va ai o ma va venga le tua le tu pota vita ya eso fele vi ia le tua wo le otio le tali me sta no ai ne po sang ia wewe lo wasali opstaloma Fia ote sui ai oe. Upol matua la ele alo fa moni. Upol matua la ele alo fa pena esta noa. Ele ngalo le alo fa matua. Au mai I le a fo ia Josefa mo na usto. Sa noa la ustunga upol susi fa mai Josefa. Ele o ila so. Au wala plene le tua. Ela vea I elo na no o Israelu. A to malon tama. I le onge le astu pumai. Amen.
Masang ofi upo le ale atali o tavi. Tole Estadio Sefa, Maliulo na tama, sawot famsala loto pena sa no na fiafine. O kasianga le leo le atua nefa, alam fa now. Fastai fo ile atua wo pena sa no so ia ko meli fastaya ile perfetto ho selon talio fatuno ngale atua. Sa alu amal malia so solon lotu, lango la ile alofa fa maoni utu ile atua ilona loto. Fastai fo ile atua le po ipanguta a to amal taimi alanga ile li faola ya Yohane. Mana tuele Yesu ke risolon tina. Fastai le atua le mas tua masa o tina ba. Pe ma Yohane fa solo tina. Tau silo tina. Vi ia le o la una fastai le po. Fastai tele mo fa lo talo familia le to la sunga fa fengainga pa unga le ngang pa yo manasu maulangona awane por kalame masango fie ia vi ia le to matele ni nganga ili lum tatu tu mau tatu vava ai wala ta so fie falo mai le li no stele atu fasto ya lo na man no falo pa per pa ile silasia le kalesia pasta pasta mo lo va no lo fa tu loto. God bless you. Yeah, fa. I love Talofa le tātou wala au, talofa. Talofa. Talofa, oile sau noa? O Neru. Talofa Neru, ia? Sau noa mai loa? Papai atua le whawhkai tere lau sunga le whawhengainga. Ia, ia le tu. Ngona lava la tawharongo ma toa i le matango fio o whata oto ma upu po i mai la amatanga ya tāwita msiona tali o Absaloma. Whaso solo mai a te o mai i nai tangata sa le whalongo ma tai i a tātou e po i lava to e pa i ele manga o le li. Whaftai po i lau fio i lau sunga le whawhengainga. Tele wa venga se i o lava na ua patau nuu le mera sa wai tātou whaola i le oti lava i le sa tauro i wha mangalo ai i le larolangi a toa. Whaftai kele. E langona lava le malingi o loi maka ma taringa fi whaalongo i lo ki uponga. Taila. Ma matango fi ele nei a fiafi. Ia alofangi ele tua i a sanga whaa. Utupupu ina lau sunga le whawhengainga i upu whalenganga ma le mau. E whalongo ma iai mātou o whalongolongo atu rungo le kio. Tailawa. Paso na ko tele na tangata Tai. fi matu papa. Ya Tai to eloso. Mola sunga. Alofa tele atu Neru. Lofa tele atu. Ia. Haf taila walango mai tātou proclame. God bless. Alo, ia, whāsoi fua. Ia, matalo. Ya, nai mole a manoa, tai fia walau mai, nai mole tātou a manoa, nai minute tutoe, ia lava le tua, wha manuia tele le tua e whaafonga si tātou tunuu, fui ni me tāua o meise lava le wāo tātou mana e tātou whanau, ia, nā tāua le upo le tua, sa mangalo e nai e tātou whanau, apenao na, tango e opo mafusi lo watali ima lo wa fine alawa ni meo tutupu ani meo fale tonu ya mangalo na ya tatu fanau malu mal pa iyo siyo tatu tunu tu amanoa ina ya tatu fanau lava ya vai inga ma me tutupu na ya tatu fanau ya aya lofa pe yai ole malosi ama le loloto le lofa ma fueona fayon tatu mawal nei meo le loto fa mangalo na ai mo le no se tatu wala ustasi pa fie wala mai fa o mal tatu mta upu ya o na la vete fa longo mai tatu pese na ya pese na tapue ya na amata tu tatu por clame va statasi ya ma fa ai o to fo sunga ya sau ya na mo le no em feina e sa ili lungo le YouTube ya no ngai kangwa le YouTube type ai lo ngo poni fonoti ya na lua ta pese na yai le to po ele machine fo lisi ta pese ya tolu ye pese ya ona ta pena folon tu na tu
I lunga o le tātou le tio. Na, ali mai foi ma, fai lo ia lau lango ma lau support. Tātou pese lua na ia lunga o le YouTube. O le When You Touch Me Lord. Ia ma le I Give You My Life. Na pese na le fai fiau o manu pue. Ia o le sauni e pue le si pese pe to lua ni vai aso. Ia, o te loa li sau masalo ai ua. Mai ale. Ia, le ia le tātou walau sau. Mo le avanoa. Ia, tunatu le avanoa le tātou walau. Tasi lea, talofa. Talofa. Hello. La. Ia. Oi lea sau noa. Sau no mai. Lau tawa fa. E pele ilu ale tele. Ni tu la fa sai. O Pepe. Io. Ia. Ia, sau no mai Pepe. E esa le masa no fie o le nei po. Ai. Ele la ngona maleanga ole e fa umana tu foi le tu la maleva no o au mai ya la telefonia e tu ai fa ngala va no ya tai tina pa alo lava o te fa fitai ona ola fa longo e pe yo sa no nga ne rule na o fa longo tune ya e malingi o talo i mai sai e se matanga o fio le fa matala ina mai le amatanga mai o le polkalame tai ele li o le la fa tau ile alofa apisa loma matavita o le ngoma fole nana o ia se una o pindili ele o le tala monia e se le matanga o fio le au au well, it touched it touched me. Yeah. And it was really touching. Exactly. Yes. I pay. That's why. Malo, right. Nanga male nganga pa ia ole nganga fo ilea. Moni la. Ole matai. Ole taua I mai ia ole meale ole ota. Marielo. Tepe. Tau le ngona atu oi lau telefon. Na ele. Salo pai ya wakilia. Ya, wakilia. Ya, fa mo mo lang wo mo ta te fa ta ya to tina. Ya, sai mo leva no, e fa mo lu atu ola telefon. Ya, asi voi nga me wa okay, ka okili e ka ke lo fa. Ola to lo fa ya. Pe ole lo fa le fa ali mai le. Ya. Ai ya sai mi te attack mai ka mi voi la le. Ole me na o fa lo longa tsale fa matala ina mai male. How you relate to le kusa ki fitu una ingole ole alofa le male alofa tavi tamale ilo natali e maliu asa mai eita mai asa mai safia hotis ye oe tautia o kalma na ya ma lo faftai ya pe na la vatsol faftai ole nganga ole por kalamele nei po ole wingale na le o te avatu ai singa ole fa matalanga fa po ma wa mai le winga sala nei fo lo matu yo le mo le at ya fa tai ole fa tai le tua ona wa no ya wa e ya tai mi ta tele fa no longo ai ole tele a po o te fa no longo to po kalame ya e pe ole le va na amasa mai po kalame nei to sang po fa tai fa malo sa pena fatasi fa manuia pea ma ia sanga utpupu ina pea finangalo foi ai mai se ole sanga fa manuia malanga fa unga le tua sanga fa uina pea ma ia fa tele fa unga le tua e fa manuia tua ia walo na finangalo ia tupo foi le lo fa le tua se tasto fa tai pea matu mau le lo fa le tua awai ma fai ana tato ma wale alo fai famangalo
mafa'angalo e pei o lau saunoanga. Ia vi, ia leli. After ia te oltina, pepe. After i tele lava i lau whasoa mātango fie. Ia wani ngano tātou proklame a sungu fua tasi. Lau tāra walu. Ia, o kamana tua pēa. Tātou te tuatu pēa whamanuia le tua. After whamanuia foi le tua ia te oltina ma le ainga. Toi whelua i lewa iaso. Ia soi foi ia. Toi fua. Pase fua pepe. Ia via le tua la fasitatu talo. Le tua ilo mātou tamā. After lo whamangalo ina o mātou ngisala. After le moni o lo lofa. O lo lofa lava lea ua mawhai e ona e awina mailo o lo pele to tasi o Yesu Kiriso. Whai le tongi ola mo i mātou ma whamangalo a mātou ngisala. O i mātou lava o le foto o le anga māsisei, mātou tisisei, teimi uma ma le tele o aso, tātou mawhtanga. Whaftai o oio se tua e te alofa, te tua awanoa e te omea i mātou, le awanoa mātou te salamoa i mātou ese mai a mātou a mionga. Mātou walau le ne fiafi whamanuia i o tangata Samoa. Mnia si o mātou tunu i Samoa, ia moni lava le loto whamangalo, le ngata o tai o au auna, le ngata foi leo tai o so se mtanga luenga, matai mai te ia ainga, tonu o tanga luenga ese, ngā lulu e ai au tangata, ia moni le loto whamangalo le tu ese o mātou tunu, talo ia e whamanuia, e le neipo, pe a mamoe mato whawhau tangata, e o manuia, to e alwhai mai li tai au fau o tai o le manuia. Tō mau pēlo o lofa malawanga le leia i mātou. Nā le mātou, wala au le nei e fiafi. E tō mau ia te oele vi inga, whamanu ma le whaane tanga nei o so umalama. E o le whaavavau lama. Amene, ia e le e whato whaatu. E loa e nisi o fia maua lava se avanoa e a onga i a onga tuspa ia wha Samoa. Maua whailonga ia, alo maua le avanoa i le a onga tuspa ia ale Auckland Pacific Bible College, whaiona e wala au mai ta telefoni, olua tasi, olua 555 tasi 5. Ia pete wala au mai a sau pe a whai o telewavel ta o tunga numero mo a 12 tanu mela pe a whai o lo fia o ina oe, ia mo se tuspasi o le nei tausanga. Tasi al tausanga e whai ai, ia e mana o e wha lua, ia lua mo le diploma. Ia wha manuia le tua i le mamalu ma le paia si o tātua tunu, e meise lava, ia tātou paanga, le tātou mawhtanga le fiafi, whaamnui atu le tua ia oe le po, ia o lau tō auna lei, poni whanoti, whaasoi ia mo le nei fiafi. God bless you all. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina oe i laungangana, fitu aso le vai aso. Tasilima iwa toru a mo, Radio Samoa. Ia
avatu lo leo ia via ai o Yesu keriso avatu malo malosi e fai ai lo fina nalo avatu o bea uma e fai le mo oe. Yes, give it all to the Lord. I give you my life to use for you. I give you my voice to praise you. You my Lord Jesus. I give you my strength to do your will, oh my Lord. I give you everything committed to you. I give you everything committed to you. Si fonga mantango fina sunga le fafengainga pasta poni for the tea. Ya ma pesele na I give you my life. Ya pe vatu mea umai failea ya mo o Yesu. Tawalunga tuaile tanto por kalamele nei foi vanga la fiafio le tu le upenga ile loloto. Ole por kalame mafaione e fonga mai ai ya I a fiafio sunga fuo vai aso te itasi. Ya le ngata foi lea ya mai la mafoi la matanga le teusanga se ia pa ia le fai ngol teusanga ka ke ofo foi pe a fa pe le maua ia le mea le nai te su e ina i la fionga pa ia le tu e soani la uta penanga ia e mafua mai e tato por kalame ta wona tato por kalame e te fa fonga mai ia ma e tango e fa mau la lo ia ngai au no fu ia soani mo uta penga ia war por kalame lo por kalame patino ise e kalesia e o fe ale kalesia sunga le fa fenga inga le patino mo na o le kalesia ala fife au e uia o le mo le kalesia ka vai aku ia o masau mai se a mengi alea ia ko ngi mo aku so le o mai fa longo ma mai longo ka ko pokola me so ia ko ke mo o mai masau mai ko a mengi anga ko ke ka ngut se vai ni ko wala le anga o taua na o tanto por kalame le fefe o whanga solo le tato por kalame le nia fiafi. Ia matulanga pe ona iai, le nei soifuanga ma le nei lalo langi, ia tumu I whainga tāma whaafi tāuli o lo langa nei. Aluna le tato por kalame ana nei, taulo mawhau se tasio, o video na share mai se tasio a umo mamae ai. Pe ora vai aso le te nei. Whaftai fo I le uso I le ngaruenga le leisa whai e sitina. Ia au mata la I le kiripi le ilungo le Facebook. Masalo na sa e tau iai. E aluala sia uole e momoli le tina. Ala e whamatala le tina ia le tūlanga I langa tama. Te leo ilo I po sana tamatama po se tamateine. Ia paule mea ngalu I roka mawhau. E momo ano taloto I tātou whanau. E wakuli I whafo le tamal tina le tina malana ta avale. Ia ave I ele luas fultala. Ai e moangi, kaunko e averanga luas fultala. Te lopenga e kau ele video ngai lunga na Facebook. O leo o tia la o lo loto ma le mafatia o lo loto le temile nei. E se a tu tupu ni mea ia I vai teimi o tato mafuta mana I tato matua. Ai wo ese le sau o le ti a polo e whao ngā mai whanau le temile nei. Eo. Ia tau la ia. Se I tau Kia le lor pola le winga lau tala le la whai atu. Ese mai whanau sa ola maso I fua I tutonu le atu nuu le nei. Ma atu nuu I whafo.
Tātou la ia na ola masoifua I Samoa ai o mai I ngei fai I tu manga le mingao I matua. Ia. Whai mai le tana le tusi wa lewa na tātou tau loto ang kako whiola mai a kako kaulokoa lo le maula le tusi pa ia. Mai se a onga sa. Ia e awa I lauta ma lauti na. Ai awa la I lauta ma lauti na. Whamele le whaupune so ai. Whamai e wha lewa ai. Ia o waso. Longa winga e uminga e soifua. Pea e awa I lauta ma lauti na. Awa mamoma lota loto I lota tilo atu I le whamatala ina le tina. Whaftaifo I le... si wo se wo le la tango pe ta ule le suafo o la wo le bo ke lo ele si le fia to telo la to stam le alo foi o tato wa atunu e fai eli le uso ya wata la ulu au mata la le video de ma mo lo loto ma pe ka ke kangi wo tau lo ta ma fai o tamatu sa le ma fai ngo ka fa ki ngo I ngi au wala fa pe o kuli fa fo marka avale Ia ai alu. Le ngaka kuri whafo marka avale, alu ai ese le tangata sa whaia I ringa luenga le lei. Ia. Ka kele vavalo. Awa ka ko malama lama I le fionga le atua, ma ka ko malama lama I awa onga na I o tatu matua. E ke ola fua awa mai wha seva loa inga. O le tawalunga la le tanto por kala me malsunga le whawhenga le fiafine tele so na wa onga. A whapea lau e whafonga mai tātou I e whanau o e masanginga e whaiale mele I o mātua. Mo umana o ia te salamone I lo. Ewe. Ia. Angu sāse alofa I ngā ke kele. O nei o tātou mātua. Iwa masina whea el tina. E ola ma e soifua mai wha sa tauro le tina lona tangata I le tausinga o tātou. Wha a onga. Mea uma te mana o ai. Whai uma le tina o le winga na la utana o le wha sa tauro. Ti wanga ngai ki ngā fuile le nganga whanga waki a ilo ai alu e whai leo langa. Ia ai. Soifuanga ni e wha pena. E leo le telo mea te maua. E leo le lei o lau tūlanga I le ngaruenga. E leo lo wata mai ua wha ke kelenga. E pauara o whautuanga I ate oe. Ia to e tūma e tō mana tupo ai na e mau ai le ata mai. Ia. O tau e lalo mawhau vaenga le nama o mantuaina ono le tanto por kalame masunga le whawhia inga. E oe. E ese ale poto wa o ina. Ese le poto fa le tua. Poko sala lau o ngila lulangi. Mo kele me valea e mawai. Kele me le anga e afia ele soifuanga nei. Pe afa pe te le iloa fua ma le aiso fa utauta. Ta ua poto. Yo. E ta ua le tato wava mausita I o tātou mātua. Ina ia I ulelei ai le soifuanga o tātou iai. Ia, o le tala nā mona ia tātou ia le whanau. Whamulmole, awa le tamamal tina. Eoi. Ia, whautei fo le sunga le whawhenga inga o le tātou porkalame. Ia, a whapea fo iwani tūmani anga le whanau. Te tau I whanau o na whaaloalo. Ia, wai... O le tūlanga na e wha lewa I o waso le nu. E ila o pese lea wakau e fo ilo ma fau I le nei a fiafi. O le au tango e tātu le pese lea. Ina ia whaile ma fautuanga ma o onga mo tātu le whanau. Iwe.
Ya. Kele anga kou sasao kou moe. Ai va veana tinai. Ta pena ma. Fai mea umai lea onga. Kou o lea onga le lopo ngā kou ki o lea onga kou o kou ka whawhau ma kou ka kaa i lea onga. Sau le fale. Vela le mea ai le tina. Ia ma fai uma mea umai ta penanga o toi na ia toi ule lei. Ya. Tūlanga lana na ia tātou le whanau. E oi. Ai whawhekai le ua oso mai rungara o piselea. O lea fo ia oa onga mō tātou. Tā ua tele upo le piselea. Ta melingo le pise. O lo uwa lea. Ua e poto ai. Lea pai te o whailua.
Le apai tau whailua ma le tamaitai a mele naulino. Ea ma le whautuanga le na. Ele mana o ni tupe. Po ni fale. Ea. Au le usitai. Ava ma whaalo alo i mātua. Tato poklamina nei vanga le fiafi. Ia ranga leo le tua i malolongo le nei po. Mai se fo i whiaumunga wenga le nei vai aso. Ia ma tātou te talo i le tua i na ia tātou whanau. Ia ma tātou fo i whanau na ia maua le ava ma le whaaloalo i nei mātua. Au tātou i eile nei so i fuanga. Whabangalo so matalanga o le tautamale i whale i whalo le tua. Whabangalo mai le tua una whiloa i tātou i le aso lulu i le lofa maranga le leo le tua. Ia, sau se whanua seu wha so i fuia ma ia manuia marolonga o le nei fo i a fiafi.